Nii, aga alustame siis. Tore teid kõiki siin näha. Kahju, et ei ole võimalik silmast silma kohtuda. Neile, kellega ei ole veel kohtunud, et tutvustan ennast. Mina olen Mari Vaus, vanem terminoloog Eesti Keele Instituudi tänapäeva Eesti Keele osakonnast. Ja plaan on meil selline, et terminikomisjonidel on plaanis kaks kohtumist. Tänases töötoas keskendume terminitöö põhitõdedele ja ekileksile. Ja kuna täna jää meil tõenäoliselt väga palju aega ühiseks aruteluks ja küsimustele vastamiseks, siis selle jaoks me plaanisime täitsa eraldi päeva. Et esmaspäeval 15. teeksime siis sellise ühise aruteluringi, kus tegelemegi ainult küsimustega ja saame kõigi teemade üle veidi pikemalt arutada. Ja kui teil on küsimusi, siis saatke palun need ette meile, et siis saame omalt poolt ka ette valmistada. Mina teen siis väikese teoreetilise ülevaate terminoloogiaga seotud põhimõistetest ja olulisematest põhimõtetest, et teil oleks edaspidi lihtsam terminitööd teha ja ekileks siis töötada. Ja pärast teooria osa proovime koos ekileks siis ka mõistekirjad ja allikakirjad koostada. Ja selle juures juhendab teid Kairi, kes kohe ka ennast tutvustab. Ja tere kõigile! Väga tore näha, et meid on nii palju siin. Mina siis tõesti aitan natuke ekileks siis orienteeruda, et need, kes juba on seal töötanud, neile selline võib-olla väike meeldetuletus, aga neile, kes tutvuvad sellega kui uue vahendiga, siis saame ka need ekileksi põhitööriistad ja tõed läbi vaadata. Siin on üks küsimus meil vestluses, et kas loengumaterjalid elektroonilises vormis ka tulevad. Me plaanisime, kuna me salvestame tänast kohtumist, et siis videovormis me kindlasti sealt saab järele vaadata siis kõike, mis me räägime. Ja et ma ei tea, kas see on see elektrooniline vorm, mida Helena silmas pidas. Ühesõnaga salvestame üritame ja pärast saab järele vaadata. Jah. Jah. Aga ma jagan teiega nüüd oma ekraani. Aha, et Helena küsib, kas me ka jagame slaide, mida sa näitad. Võime põhimõtteliselt küll jagada. Võime jagada. Jah. Nii, kuna me tänase töötoa fookuses on oskuskeel ja terminoloogia, siis vaatame kõigepealt, kuidas oskuskeel üldkeelest erineb. Alustuseks üks selline hea lihtne üldkeelne tekst, mis peaks üldiselt kõigile aru saada olema. Hommikul olid taevas mõned pilved, aga pärast lõunat läks üleni pilve. Poole kolme ajal hakkas sadama. Esialgu tuli vähe. Pärast läks sadu tugevamaks. Õhtupoolikul sadas juba paduvihma. Tänavad olid üleni vett täis. Nüüd oskuskeel peab kõike kirjeldama hoopis täpsemalt. Näiteks nii. Taevasse ilmusid kiudpilved ja kiudkihtpilved. Pilgate laienemine ja tihenemine jätkus, kuni hommikul arenesid välja kõrgrünkpilved. Päevase soojenemise tõttu tekisid nende alla rünkpilved. Õhurõhu langus suurenes. Kella 14 ulatus tendents 1,4 millibaarini 3 tunni kohta. Rünkpilved areng lakkas. Selle põhjuseks oli kõrgrünkpilvede tihenemine ja üleminek kõrgkihtpilvedeks. Siin me näeme, et sisu on üldjoontes sama, aga teine tekst vahendab sellist teaduslikumat ja teoreetilisemat lähenemist. Et erialatekstid ongi võrreldes argisuhtlise ja tarbetekstidega märksa abstraktsemad
ja ka nende laused on seetõttu pikemad ja keerukama struktuuriga. Et kui me üldkeeles ütleme, et pärast lõunat läks üleni pilve, siis oskuskeeles pilvkatte laienemine ja tihenemine jätkus. Ja lisaks näeme, et eelkõige termini vara on see, mis teeb oskuskeelest siis kirjakeele iseseisva allkeele. Kui esimene tekst on lihtsasti aru saada, siis teises tekstis on palju termineid. Kiudpilved, kiudkihtpilved, kõrgrünkpilved, rünkpilved, kõrgkihtpilved, konvektsioonipilved, kihtsajupilved ja tekstist on keeruline aru saada, kui mõistete sisu ei tea. Kuna ka valdkonna kauge inimene tahab tekstist ikkagi aru saada ja mõistete kohta kuskilt infot leida, siis siin tulevadki mängu terminibaasid ja terminikomisjonid. Kokkuvõttes oskuskeel on siis erialasel suhtlemisel kasutatav keel, kirjakeele osa, mida kasutatakse teaduses, kunstis ja muudel aladel. Ja tahaksin veel kord rõhutada seda, et sellel on siis iseloomulik seotus mingi eriala või valdkonnaga ja et oskuskeel jaguneb erialade oskuskeeleks, näiteks meditsiinikeel ja õiguskeel. Ja seda eristab teistest allkeeltest oma termini vara. Üldkeel see vastu on suhtluses, kirjanduses, ajakirjanduses ja mujal kõnes ja kirjas üleüldiselt kasutatav ning mõistetav keel. See on kirjakeele tuum osa, mida kasutab kogu rahvuskeele kasutajaskond vanusest, ametist, haridusest ja elupaigast olenemata. Ja see on kõige standardsem keel, mille sõnad on üldtuntud ja lauseehitus lihtne. Ja siin on veel mõned näited, mis illustreerivad oskuskeele ja üldkeele erinevust. Et kui oskuskeeles ütleme, et haige manustab ravimit peroraalselt, siis üldkeeles võiks öelda, ants võtab rohtu. Oskuskeeles haigel on roid ja murd. Üldkeeles ants on oma küljekondid või ribikondid katki kukkunud. Oskuskeeles haigel on ussripiku põletik ehk appendiciit, üldkeeles antsul on pimesole põletik. Oskuskeeles madu hammustab, üldkeeles uss nõelab. Kuna oskuskeel on eriala keel, see tähendab mingile erialale kasutatav keel, siis oskussõnastike ja terminibaaside definitsioonid on sageli täpsemad kui need, mis on üldkeele sõnastikes. Kui näiteks EKI ühendsõnastik defineerib adenoviirust nii, et ülemiste hingamisteede haigusi, silmapõletike ja kõhulahtisust põhjustav viirus, siis meditsiinisõnastik on täpsem ja ütleb, et tegemist on kestata ikosaeedrilise kaheahelalise DNA viirusega, mis on sage hingamisteede nakkuste ja kõhulahtisuse tekitaja. Võib öelda, et üldjuhul saab üldkeele sõnade kohta infot sõnaraamatutest ja oskuskeele ja terminite kohta terminibaasidest. Ja vaatame nüüd kõigepealt, milline pilt avaneb terminibaasides. Otsisin terminit pilot Eesti mahukaimast terminibaasist Esterm ja siin vasakul tulbas on näha, et tulemuseks on üsna mitu vastet. Selleks, et need kirjeid näha, tuleb need siit vasakul tulbast ükshaaval lahti klikkida. Ja kui me neid kirjeid lähemalt uurime, siis näeme, et terminibaasis on kõik tähendused eraldi kirjates. Me kutsume neid mõistekirjateks. Esimeses kirjas on pilot, piloot ehk lendur. See tähendab vastavat ettevalmistuste luba oma visik, kes juhiste abil juhib õhusõiduki liikumist lennul. Teises Estermi kirjas on pilot loots. See tähendab laevaliikluse piirkonna olusid tundev visik, kes annab kaptenile nõu laeva navigeerimiseks. Ja kolmandas kirjas on tegemist tegusõnaga pilot, mis tähendab
õhusõidukit juhtima või täpsemalt õhusõiduki liikumisparameetreid muutma või säilitama. Ühesõnaga kõik erinevad tähendused on termini baasis erinevates kirjates. Nüüd selles slaidil on üks elektrooniline sõnaraamat, Collins Online English Dictionary. Ja ma olen otsinud siit samuti sõna pilot ja näen, et siin on selle sõna erinevad tähendused toodud kõik samal lehel üksteise all, et esimesed kolm mahtusid mul ka slaidile. Kõigepealt nimisõna pilot. Siin on näitelause ka. Näitelause aitab siis tähendusest aru saada. A pilot is a person who is trained to fly an aircraft. Et see oleks siis lendur. Siis on veel teine nimisõna pilot. A pilot is a person who steers a ship through a difficult stretch of water. See oleks siis loots. Ja kolmandaks on siin tegusõna pilot. If someone pilots an aircraft or ship, they act as its pilot. Ja see tähendab siis õhusõidukit juhtima või ka laeva. Ühesõnaga sisu on antud juhul sarnane, kuna tegemist on sõnadega, mida kasutatakse ka üldkeeles, kuid kuvamise loogika on sõnaraamatutes ja terminibaasides erinev. Terminoloogia põhimõisted on objekt, mõiste, definitsioon ja termin. Neis oleks hea orienteeruda. Selles slaidil on näha, et kõik algab objektist. See tähendab, et reaalses maailmas on olemas midagi, millest me mingil viisil mõtleme ja mida on vaja kuidagi väljendada ja võib-olla ka kirjeldada. Antud juhul on selleks objektiks see puu. Ja nüüd mõiste on see, mis on inimese peas. See tähendab ettekujutus sellest objektist. Selleks, et teiste inimestega suhelda, on vaja seda mõistet kuidagi tähistada. Ja tähistamiseks kasutame sõnu ja erialakeeles nimetame neid sõnu terminiteks. Et termin on siis miski, mida saab välja öelda või kirja panna. Neid võib ühe mõiste kohta olla ühes keeles mitu erinevat. Ja sama tähenduslikku lisaks veel terminid teistes keeltes ja kõik need tähistavad sama mõistet. Selles slaidil on terminiteks puu ja tree. Ja definitsioone võib samuti olla mitmeid erinevates allikates, erinevates keeltes. Näiteks puu kohta kõva ja jäiga tüve ning hargnevate okstega pikajaline kõrge taim. Ja tall plant with hard self-supporting trunk and branches that lives for many years. Nii siis objekt on terminite ja definitsioonidega seotud mõiste kaudu. Seega mõiste ja termin ei ole sugugi üks ja sama, kuigi mõnikord nii arvatakse. Et kui mõiste on teadmusüksus, see tähendab ettekujutus mingist objektist või nähtusest, siis termin on sõna üksus, see tähendab sõna või sõna ühend, millega mõistet tähistatakse. Terminibaasid on üldjuhul mõistepõhised ja sõnaraamatud sõnapõhised. See tähendab siis seda, et terminibaasides tehakse ühe mõiste kohta üks kirje. See tähendab, et ühes kirjas on ainult üks tähendus. Seal on kas ka sünonüümid, vananenud ja ebasoovitatavad terminid. Sõnaraamatutes on sageli ühes kirjas koos erinevad tähendused. See tähendab, et ühes kirjas on sõna koos kõigi oma tähendustega ja koos on sama kujulised kuid erineva tähendusega sõnad. Ja selle jutu illustreerimiseks veel mõned slaidid. Veel kord, et see, mida me terminibaasis Esterm nägime, oli mõistepõhine vaade ja siin on veel üks näide mõistepõhise vaate kohta, et juttu on sinna teest. Et mõistepõhise lähenemise puhul tehakse mõlema mõiste kohta eraldi mõistekirje. See tähendab, et tee ehk teepõõsa kuivatatud lehed ja pungad joogivalmistamiseks on eraldi kirjas
ja tee ehk teelehtedest valmistatud jook on eraldi kirjas. Sõnapõhise lähenemise puhul, mida antud juhul näeme sõnaveebi üldkeele sõnastike poole peal, on ainult üks märksõna, tee, ja selle all on toodud erinevad tähendused. Et nagu sõnaveebi näite puhul näha, tähendus 1 on teepõõsa kuivatatud lehed ja pungad joogi valmistamiseks ja tähendus 1.1 teelehtedest valmistatud jook. Nüüd terminoloogia tööst. Et nagu slaidil näha, siis terminoloogia töö tähendab eeskätt tööd, mille käigus kogutakse, kirjeldatakse, töödeldakse, esitatakse mõisteid ja nende tähiseid ehk termineid. Alustama peaks oma tööd siis materjalide kogumise ja koondamisega. Tuleks läbi mõelda, kust üldse leida neid mõisteid, mida uurida. Ja kas on mingeid tekstikorpuseid, tekste, raamatuid, mida aluseks saab võtta. Ja lisaks tuleb sellest definitsioonist selgelt välja, et terminitöös ei piisa ainult sõna-sõna vastu terminite loetelust, näiteks kahes keeles, vaid tuleb püüda mõisted ka kirjeldada, see tähendab defineerida. Ja mis esitusse puutub, siis üks terminitöö osa on seotud ka keeletehnoloogia ja terminibaasisüsteemidega. Tuleb tunda nende struktuuri ja kirjate koostamise põhimõtteid, et oleks võimalik oma töö kuskil ka avalikustada. See tähendab siis seda, et tuleb ennast kurssi viia EKI sõnastiku ja terminibaasisüsteemiga EKI läks. Ja ääremärkusena veel seda, et kuna EKIs tahame alustada korpuspõhise terminoloogia tööga ja hakata looma erialakeele korpusi, see tähendab, et tahame luua erialatekstide kogu, kust oleks tänapäevaseid tehnoloogilisi vahendeid kasutades võimalik termineid siis automaatselt tuvastada ja näha näiteks seda, kus ja kui laialt on termin kasutuses. Seega on meil plaanis alustada EKIS erialatekstide kogumist. Ja siin saate teie ka panustada, et kui teil on mingid erialatekste, kus võiks termineid esineda, siis oleksime väga tänulikud, kui jagaksite neid EKIS-iga ka. Ja mis tahes valdkondade erialatermineid sisaldavaid tekste võite saata siis nii minu kui ka eri meili aadressile. Edasi EKI-leksist. EKI-leks on EKI-s arendatav siis sõnastiku ja terminibaasisüsteem, mis on unikaalne selle poolest, et seal on koos üldkeel ja oskuskeel. See koondab infot sõnade ja terminite kohta erinevatest sõnakogudest ja terminibaasidest. Praeguseks sisaldab EKI-leks nüüd üle 80. See, et seal on koos oskuskeel ja üldkeel, tähendab seda, et seal on koos mõistepõhisus ja sõnapõhisus. Leksikograafide vaade näitab sõnu ja nende tähendusi ja terminoloogide vaade näitab mõisteid ja neid tähistavaid termineid. Info koondamine on oluline just selleks, et saaks teha ühisotsinguid. Nii saab kasutaja korraga kätte kogu info kõigist sõnakogudest. Ja eesmärk on teha kogu keele info avalikusele hästi ja lihtsasti ühest kohast leitavaks ja vähendada sõnakogude andmete dubleerimist kõikvõimalike vigu ja vastuolulid sõnakogude vahel. Selles slaidil on üldinfo EKI-leksi kohta, veebi aadress, link kasutusjuhendile. Ja meili aadress, mille kaudu saab ühendust kasutaja toega ja vastused oma tehnilisemat laadi küsimustele. See tähendab siis eeskätt küsimustele, mis puudutavad seda süsteemi ennast, aga mitte termini tööd või terminoloogia programmi. Et siin on link ka korduma kippuvatele küsimustele. Et mõnele küsimusele võib ka sellest rubriigist vastuse leida. Terminoloogia.ee lehel on näiteks siis vastused sellistele küsimustele,
Aga kuidas sa näen, et läks siis kõiki oma terminibaasi mõistekirjad korraga? Miks ma ei saa enda terminibaasis muudatusi teha? Kuidas lisada ekileksis üle- või alaindeksit? Kui kiiresti uuenevad muudatused avalikus veebis? Ja meil on ka kaks ekraanivideot. Et mõistekirja koostamise ekraanivideo näitab üksikasjalikumalt, et kuidas ekileksis mõistekirjad luua. Ja allikakirja koostamise ekraanivideo näitab sama allikakirja kohta. Ja toetust saanud terminikomisjonid töötavadki üldjuhul ECLEX-is. Kui ECLEX on rohkem sõnakogude koostajatele mõeldud platvorm, sellele ligipääsemiseks peab registreeruma ja looma kasutajakonto. Ja siis ECLEX-i nii-öelda välisliides on sõnaveeb. Et kõiki ECLEX-is loodud sõnakogusid kuvatakse avalikusele portaalis sõnaveeb. Ja oskussõnastike vaade on veel arendamisel ja muutumises, tegelikult nii sõnaveebis kui ka ECLEX-is. Kui nüüd liikuda edasi ja mõelda, millist informatsiooni terminibaasis näidata, et kasutajad saaksid mõistest võimalikult hea ülevaate, siis kõigepealt on mõistekirjas info kogukirja, see tähendab kogu mõiste kohta. Seal on valdkond, tähenduse seosed ehk viited seotud mõistetele, definitsioonid erinevates keeltes ja vajadusel ka märkus, mis annab kasutajale mingit laadi lisainfot. Veel on mõistekirjas konkreetsete terminite kohta käiv info keelte kaupa. Seal on siis termin või terminid, kontekst ehk kasutusnäide ja seal võib samuti olla märkus. Terminibaasid erinevad sõnastikest veel selle poolest, et seal on olulised ka allikad, millest terminit kasutatakse või defineeritakse. See tähendab, et seal on ka allika viited, nii terminite definitsioonide kui ka märkuse või konteksti juures. Ja allikate kohta koostatakse terminibaasis eraldi allikkirjad. Terminibaasist leiab andmed ka andmete enda kohta, näiteks mõistekirja sisestaja nimi, millal kirja on sisestatud, millal viimati muudatud. Seda tüüpi info leiate ECLEX-ist nupu logijalt. Vaatame nüüd koos ECLEX-is ühte mõistekirjat. Olen otsinud eestikeelset terminit luure. Seda näeb siin üleval otsingukastis. Vasakul on otsingu tulemused ja paremal suures kastis mõistekirja. Või õigemini see osa sellest, mis esimesele slaidile ära mahtus. Näeme, et siin on kirjanumber. Ja kirjanumbri kõrval on ka kuupäev, mis näitab, millal selle kirjaga viimati tegeleti. Kirjanumbri all on valdkonnad. Üleval paremal nurgas on tegevuste logi. Siis on siin erinevates keeltes definitsioonid. Saame teada, et tegemist on tegevusega, mille eesmärk on vaatluse või muude avastamismeetodite abil hankida informatsiooni vaenlase või võimaliku vaenlase tegevuse ja ressursside kohta või andmeid määratud maa-ala meteoroloogiliste, hüdrograafiliste või geograafiliste näitajate kohta. Et selline ilus täpne definitsioon. Ja siin on ka märkused. Näiteks rekke liigid on objekti, marsruudi ja maa-ala rekke. Ja lisaks näeme siin hulgaliselt tähenduse seoseid, millest tuleb edaspidi juttu. Näiteks on seotud mõistad marsruudirekke, luure teave, luure allikas, agent, objekti rekke, rekke grupp. Edasi näeme eestikeelsete terminite blokki ja seda, et koostajad on terminitele andnud ka hinnanguid. See tähendab, et terminitel on määratud ka väärtusolek.
Näiteks eelisterminiks pole üldse luure, mida meie otsisime, vaid hoopis reke. See tähendab, et antud mõiste puhul oleks see parim valik. Ja luure ja maa kuulamine on märgitud endisteks, ehk siis vananenud terminiteks. On ka üks täiesti ebasoovitatav termin. See on recognoscering, mis allikaviite kohaselt on pärit inglise-eesti militaarsõnastikust. Vasakul otsingutulemuste tulbas on välditavad terminid samuti näha. Neil on juures punased nupukesed. Termini reke juures on ka märkus. Näeme, et reke on 2014. aasta sõjandussõnade võistluse uudistermin. Ja kuna see märkus käib termini kohta, siis on see siin termini juures. Kogu mõiste kohta käivad märkused lähevad ülespoole mõisteplokki. Ja kuna ekileks siis on termineid erinevatest sõnakogudest, siis on oluline märgata ka seda infot siin paremal termini kõrval. Siin on näha, et need terminid on pärit militermist, mis on sõjanduse, julgeoleku ja kaitsepoliitika termini baas. Ja üldse on tähtis pöörata tähelepanu ka teistele väljadele peale termini välja. Esimesena peaks otsinguid tehes ja teistes keeltes vasteid otsides jälgima valdkonda. Et lihtne näide on termin jalg, mis tähistab anatoomias kehaosa, geoloogias täpsemalt käsijalgsetele omast lihaselist moodustist, foneetikas sõnaprosoodia üksust, metroloogias pikkusühikut ja arheoloogias hoopis ampsõle osa. Ja palju abi on kasutajatel ka definitsioonidest ja kontekstist, mis aitavad otsustada, kas just see termin sobib konkreetsel juhul ja konkreetsesse teksti. Ja nii palju kui võimalik tuleks terminibaase koostades kogu aeg mõelda kasutaja peale ja selle peale, et kasutaja ei pruugi olla eriala asjatundja ja paljud eksperti jaoks iseenesest mõistetavad asjad ja kasutaja jaoks seda ei pruugi olla. Nii, vaatame mõistekirja osised veel kord üle. Et nagu ekileksi kirja puhul juba ka ise veendusite, siis mõistekirjast võime leida erinevaid välju. Et seal on valdkond ehk eriteadmuse aineala, mis näitab, millisesse valdkonda mõiste kuulub. Seal on definitsioon, mis on mõiste esitus kirjeldava lausungiga, mille abil teda eristatakse sugulas mõistetest. Seal võib olla ka kontekst, mis on mõistet või tähise kasutamist illustreeriv tekst või teiste sõnadega teksti osa, mis võimaldab mõista sellesse kuuluva sõna või lause tähendust. Ja märkus, mis on termini artikli mis tahes osakohta lisateavet andev lausung. Ja seal on ka allikaviite, et see tähendab teave, mis näitab, millises allikdokumendis termini andmed esinesid. Ja definitsiooni kohta veel seda, et ekileks siis on võimalik valida seletuse alt erinevaid seletuse tüüpe ja lisaks definitsioonile ka selgituste lühivihjet, aga terminitöö puhul kasutame mõiste lahti seletamiseks üldjuhul ja definitsiooni. Mõistekirjas on väga tähtis osa loomulikult terminitel. Termini või oskus sõna on täpselt piiritletud tähendusega sõna või sõnaühend eriala keeles. Ja selles slaidis leiate ka erinevad terminite väärtusolekud, mida on võimalik termini baasides näidata. Oleneb muidugi ka baasi ülesehitusest, aga üldjuhul baasis saab näidata, millist terminit tuleks eelistada ja millist tuleks vältida, kas mõni termin on juba vananenud või on loodud mõne uue mõiste tähistamiseks uus termin. Eelisterminiks soovitatav termin on mõiste jaoks kõige sobivamaks või esmaseks terminiks määratud termin. Rööb termin ehk kõlblik termin on võrdväärne
paralleelselt kasutatav termin, mõnikord märgitakse see ka sünonüümina. Vananud termin on termin, mis ei ole enam käibel. Uudistermin on mõiste jaoks moodustatud uus termin. Ja ebasoovitatav termin on soovimatuks hinnatud termin. Need väärtusolekud ei ole normivad ega ole mõeldud range käsuna, vaid näitavad pigem eriala ekspertide soovitusi ja seisukohti. Terminite puhul on oluline veel see, et tekileks siis tuleb iga termin lisada kindlasti eraldi termini väljale. Lühendeid või sünonüüme ei tohi mingil juhul panna sulgudesse termini järele või eraldada komade või semikoolonitega. Põhimõte on selline, et iga infokild peab olema oma õigele väljal. Ja terminite puhul veel seda, et nad võiksid üldjuhul alata väikese algustähega. Näiteks saksa või prantsuse keele puhul artikleid termini väljale ei lisata. Aga eraldi väljal saab näidata, kas tegemist on naissoost või meessoost sõnaga. Kui te kahtlete, siis terminid soovitame võimaluse korral alati märkida avalikuks, sest mis tahes info mõiste kohta on ikka parem kui üldse mitte mingit infot. Et kirjad saab edaspidi alati täiendada ja vajadusele muuta. Vaatame üle ka ühe allikakirja. Selles slaidil on EKILEX-i lisatud allikakirja. Antud juhul on kirja tehtud ühe raamatu kohta, milleks on uus Vene-Eesti õigus sõnaraamat. Teose kohta tuleks anda piisavalt informatsiooni, mida siin on ka tehtud. Siin on lisatud pealkiri, autor, ilmumisaasta ja ilmumiskoht ja samuti kirjastaja ISBN number. Ja eraldi tähelepanu juhiksin veel teisele soosneimile esimese all. Lisaks teose täis pealkirjale on loodud teosele teine, lühem nimi. Et selle võib ise välja mõelda. See on siis see allika viide, mille abil saab hiljem mõistekirjas sellele allikale viidata. Ja pikad teoste pealkirjad võtaksid mõistekirjas liiga palju ruumi ja tähelepanu. Ja nii oleks raske silmaga harata muud olulist informatsiooni. Kui teil on olemas ja teada põhilised allikad, mida terminibaasi täiendamisel kasutate, siis ma soovitangi alustada kõigepealt allikakirjate koostamisest, et neid saate siis kogu aeg jooksvalt kasutada. Et soovi korral saate mõistekirjasse allikaviite juurde lisada ka siseviiteid. Et allikakirja tehakse terve raamatu kohta, mitte iga raamatu peatükki või lehekülje kohta eraldi. Näiteks, kui teete allikakirja ravimiseaduse kohta, siis mõistekirjas saate sellele viidata ja siseviitena veel juurde lisada näiteks paragraaf 5. Ja veel seda, et allikad on kõikide terminibaaside jaoks ühised. See tähendab, et vajadusel võite lisada ka teiste komisjonide poolt lisatud allikakirjaid oma mõiste kirjatesse ja topelt allikakirjaid sama teose kohta pole soovitav luua. Nii, nüüd vaatame mõistekirja kontrollnimekirja. Et see sisaldab detailsemaid nõudeid mõiste ja allikakirjatele. Ja on põhidokument, millest EKILEX-i kirjate tegemisel lähtuda. Juhin tähelepanu veel sellele, et suur osa neist nõuetest on kokkuleppelised. Näiteks see, et definitsioon on just väikese tähega ja punkti lõpus pole. See tähendab, et mõningatel juhtudel võiks kokkuleppida ka teisiti, aga baaside ühtluse huvides on mingid kokkulepped siiski vajalikud just sellepärast, et EKILEX koondab nii palju erinevaid koostajaid. Aga vaatame siis neid nõudeid. Terminibaasi kirja kohta on öeldud, et iga mõiste kohta on ainult üks kirja.
kirjas esitatud info käib ühe mõiste kohta. Kui sama termin tähistab kahte või enamat mõistet, siis on nende kohta koostatud eraldi kirjad. Iga kirja puhul tuleks lisada valdkond või valdkonnad. Omavahel seotud mõisteid näidatakse tähenduse seosega. Termini kohta on öeldud, et ühel termini väljal on ainult üks termin. See tähendab, et sünonüümid, vananenud ja mitte soovitatavad terminid ning lühendid on eraldi termini väljadel. Välditud on nende esitamist sulgudes. Termin võib koosneda mitmest sõnast, näiteks vähim ruutude meetod. Termini kirjapilt peab vastama õige kirja reeglitele. Termin algab üldjuhul väikese tähega, välja arvatud, kui suure algustähe kasutamist näevad ette algustähe reeglid, nagu näiteks siin Archimedese spiraal või Downi sündroom. Termini esitame ainsuses, välja arvatud juhul, kui termin esineb tekstides alati mitmuses. Nimisõnade puhul ei ole lisatud termini väljal termini ette artiklit. Tegusõnade puhul ei ole lisatud termini väljal termini ette to või zu saksa keeles. Ühe kirja termin on samast sõnaliigist, see tähendab mitte tegu ja nimisõnad läbisegi. Näiteks interpretation peaks olema siis tõlgendus, interpretatsioon ning interpret tõlgendama, interpreteerima. Definitsiooni kohta seda, et definitsioon on selge ja ühemõtteline, üldjuhul üks ainus lause. Definitsioonis on esitatud defineeritava olemasolevad, mitte puuduvad tunnused. Näiteks lehtpuu kohta, mitte puu, mis ei ole okaspuu, vaid heit lehine või igihaljas lehtedega puu. Definitsioonis on juba defineeritud mõistetele viitamisel kasutatud soovitatavaid termineid, välditud ebasoovitatavaid või vananud termineid. Definitsiooni täiendav märkus on lisatud eraldi väljale. Iga kirja defineerib ainult üht mõistet. Kirjas esinevad selgitamist vajavad mõisted on defineeritud omaette kirjas. Ja ühel definitsiooni väljal on ainult üks definitsioon. Definitsiooni koostamisel tuleb lähtuda mõistesüsteemist ja tuua välja kõik olulised tunnused, mille poolest mõiste eristub naabermõistetest. Definitsioonis tuleb kasutada sama sõnaliiki kui termini puhul. Tegusõna defineerida tegusõna või tegusõna fraasi abil ja nimisõna nimisõna kaudu. Definitsioonis ei ole kasutatud defineeritava mõiste kohta käivad terminitega sünonüümi või lühendid. Definitsiooni alguses ei kasutata selliseid tegusõnu nagu on, tähendab, viitab, kirjeldab. Definitsiooni esitame ainsuses, definitsioon algab väikese tähega ja lõpus punkti ei ole. Ja definitsiooni alguses ei korrata defineeritavat terminit. Et vaatame korrasta näidet ka, et õige oleks definitsioon sellisel kujul programm, mille raames loetakse loomale raamatut ette selleks sobivas keskkonnas kindla aja jooksul, mitte looma kaasav lugemisprogramm on programm, mille raames loetakse loomale raamatut ette. Et ühesõnaga see termin ise jääb definitsioonist välja. Nüüd konteksti kohta. Et kontekst sisaldab selgitavat infot mõiste ja seda tähistava termini kasutuse kohta või näitab termini seost selle kasutusalaga.
konteksti väljal on esitatud tekstilõik, mis sisaldab kindlasti ka terminit ennast. Näiteks aroommassaaži puhul on siin näide kontekstist lõhna või tõhusamaid vahendeid on lõõgastav ja lõdvestav aroommassaaž, mida tehakse aroomiõlidega. Allikaviidete kohta, et definitsioonile, kontekstile ja märkusele tuleb allikaviide lisada. Iga allika kohta tuleks allikakirja luua, et kasutada või tsiteerida usaldusväärseid allikaid. Termini allikatele viidata allikaviite väljal ja allikaviite välja ei kasutata muu info esitamiseks, näiteks termini saamisviisi kirjeldamiseks. Mõnikord on nii, et terminit ei leia ühestki olemasolevast allikast. Et mida siis uue termini loomisel silmas pidada? Enne uue termini loomist tuleks veenduda, et mõistet tähistav termin on tõesti puudu. See tähendab, et tuleks heita pilk juba olemasolevatesse termini allikatesse, vaadata üle valdkonda reguleerivad tähtsamad dokumentid, võib-olla õigusaktid, suhelda kolleegidega, vajadusel võtta ühendust teiste ekspertidega, teiste termini komisjonidega, et nende kontaktid leiab sõna veebist, erialaliitudega, riigiasutustega. Ja see nüüd ei tähenda seda, et nendega tuleks alati ühendust võtta, aga kindlasti julgustame vajadusele üksteisega suhtlema. Ja kui on selge, et uus termin tuleb tõesti luua, siis jälgida ega samakujuline termin pole juba teises tähenduses kasutusel mõnes teises või külgnevas valdkonnas ja jälgida ka seda, kuhu paigutub mõiste ja mõistesüsteemis, kuidas haakub näiteks ülem- ja alammõistetega. Et milline on siis hea termin? Et hea termin võiks olla ühe tähenduslik, see tähendab ja tähistab ainult üht mõistet. Täpne, see tähendab peab eristuma teistest mõistetest. Selge, see tähendab annab hästi tähenduse edasi. Läbipaistev, see tähendab, et tähendus või sisu võiks olla aimatav ka ilma definitsioonita. Hea termin võiks väljendada mõnda mõistele iseloomulikku tunnust. Hea termin võiks olla süsteemne, see tähendab kuuluda keele ja mõistesüsteemi, olla nii lühike kui võimalik ja nii pikk kui vajalik, kusjuures täpsus on olulisem kui lühidus. Iseenesest termin ei pea olema tingimata üks sõna. Et termin võib olla ka näiteks abalu eesne lümfisõlm, allveelaevade turvapiirkond ja termin võib olla ka tegusõna. Näiteks deploy, siirma, mis sõjanduses tähendab jõuda operatsiooni aladele ümber paigutama. Veel võiks termin olla meeldejääv. Termini meelespidamisele ja mõistmisele aitab kaasa, kui sellega tähistatav mõiste paistab termini väliskujust natukenegi läbi. Et heaks näiteks on siin erialasläng, mis tihti on tõesti meeldejääv. Ja isegi kui erialaslängi sõnadel pole sellist teaduslikku täpsust, siis väljendub neist sageli mingi terve mõistuse tähelepanek mingi välise tunnuse kohta ja see teeb ühtlasi meelde jäävaks ka. Ja termin võiks olla kergesti hääldata, sobiv tuletiste saamiseks ja moodustusaluseks, lihtsasti tekstides kasutatav, juurdunud. See tähendab, et eelistada tuleks pigem laiema levikuga terminit ja vältida tuleks uute terminite loomist seal, kus termin on olemas. Uus termin on muidugi vajalik uute mõistete või ebasobivate terminite puhul. Termin võiks veel olla ajakohane. See tähendab, kui vana termin on asendunud uuega, siis võiks eelistada seda uut, mis on laiemalt käibel. Ja termin ei peaks olema otsetõlge, sõnaline ümberpanemine mingist teisest keelest, kuid rahvusvahelisi sõnu ei peaks otseselt ja ilmtingimata ka vältima.
Nüüd lõpetuseks mõistete omavahelistest seostest. Et EKI-leks siis on mõisteplokis võimalus neid seoseid ka näidata. Et terminoloogial on omased hierarhia suhted. See on mõistete vahelised alluvussuhted ning ka samasus- ja kaasalluvussuhted. See tähendab, et mõistetel on ühiseid jooni ja on ka erinevaid. Ülemmõiste ja alammõiste ehk laiem mõiste ja kitsam mõiste on vastavalt laiema ja kitsama mõiste sisuga mõisted. Et esmapilgul võib järgnevatest definitsioonidest olla keeruline aru saada, aga näited teevad siin asja oluliselt selgemaks. Et ülemmõiste ehk laiem mõiste on mõiste, mis on soomõiste või tervikumõiste. Alammõiste ehk kitsamõiste on mõiste, mis on liigimõiste või osamõiste. Ja neist siis soomõiste on laiema mõiste sisuga mõiste sooliigi suhtes ja liigimõiste on kitsama mõiste sisuga mõiste sooliigi suhtes. Et näiteks auto on ülemmõiste ehk laiem mõiste ja sõiduauto on alammõiste ehk kitsam mõiste. Näiteks sõna on ülemmõiste ehk laiem mõiste ja omadussõna on alammõiste ehk kitsam mõiste. Ja siin auto on soomõiste ja sõiduauto liigimõiste. Sõna on soomõiste ja omadussõna on liigimõiste. Tervikumõiste on tervikuks loetav mõiste osa terviku suhtes ja osamõiste on terviku üheks koostisosaks loetav mõiste osa terviku suhtes. Ja näiteks välissein kui tervikumõiste on ülemmõiste, aga välisseina katte kui osamõiste on tema alammõiste. Lisaks kaasalluv mõiste on alammõiste, millel on sama lähim ülemmõiste ja sama jaotuskriteerium. Näiteks sõiduauto ja veoauto on mõlemad auto. Siin sõiduauto ja veoauto on kaasalluvad mõisted. Mahust lähtudes jagatakse mõisted ainikmõisteteks ja üldmõisteteks. Ainikmõiste on mõiste, mis vastab ainult ühele objektile. Näiteks Saturn, Eiffeli torn. Ainikmõisteid väljendavad tavaliselt nimed. Ja üldmõiste on mõiste, mis vastab kahele või enamale objektile, mis moodustavad ühiste omaduste tõttu mingi rühma. Ja näiteks ehitis on üldmõiste, mis sõlmab hooned. See tähendab ehitised, millel on siseruumid ja rajatised. Näiteks kõrgepingeliinid, puuraugud, spordiväljakud, tammid, teed. Lisaks hierarhiasuhetele jälgitakse terminoloogias veel erinevat tüüpi suhteid. Näiteks assotsiatiivsuhteid, haridus ja õpetamine, küpsetamine ja ahi, järjesuhteid, tootmine ja tarbimine, ajasuhteid, kevad ja suvi, põhjussuhteid, tuumaplahvatus ja radioaktiivne sadestus. Ja erinevaid mõistete seoseid saab näidata ka EKI-leksis ja läbi sellega sõnaveebis. EKI-leksis saab tähenduse seoselt valida ja näidata näiteks soomõistet, liigimõistet, tervikumõistet, osamõistet, kaasalluvat mõistet, ülemmõistet, alammõistet, üldmõistet, ainikmõistet ja seal on neid veel. Aga lisaks sellele saab valida ka ilma täpsustamata lihtsalt, et seotud mõiste või seotud. Nii et kui teil on selline info olemas ja peate seda oluliseks, et siis saate selliseid seoseid näidata. Kokkuvõttes veel seda, et püüdke teha nii põhjalikud kirjad, kui te suudate. Lisage see info, mida teate või mis teil on olemas. Et jälgige, et iga infokild oleks õigel väljal. Samas ärge olge enda suhtes ka liiga kriitilised, et avalikustage valmis kirjad võimalikult kiiresti. Tehke võimalikult palju kirjaid. Et kui te ei oska mingile ingliskeelsele terminile pakkuda kohe eestikeelset vastet, siis inglise keele blog täitke siiski ära,
ja võite lisada näiteks sisemärkuse, et arutasime komisjoniga, eestikeelset terminit ei oska praegu pakkuda, siis näevad seda infot ka teised kasutajad või koostajad. Aga ärge seda kirjad siis pikaks ajaks ära unustage. Ja tõlkija või baasi kasutaja seisukohast on oluline ka eksperti poolt välja pakutud ettepaneku staatuses olev termin, aga sellel võiks siis vastav märge juures olla, näiteks saab ilmiku siltida, et lisada, et vajab konsulteerimist või midagi muud sobivat. Sellega ma praegu lõpetan, et aitäh kuulamast ja kaasa mõtlemast, et Kairi jätkab nüüd kohe praktilisema osaga ja näitab kõigepealt tekileks siis mõningaid otsinguid. Ja seejärel saate ise luua allikakirja ja mõistekirja. Ja aitäh, Mari. Selle praktilise osaga oleks mul väga hea meel, kui teie teeksite ka minuga kirja koostamise ja siis otsingud kaasa. Kui te aga ei taha, siis te võite jälgida, kuidas mina teen ja saate näiteks hiljem video põhjal, kuna me salvestame täna, ise üritada neid kirjeid luua. Ma panin siia chatti ja vestlusesse ka kaks linki. Üks neist on Ekileksi link, kuhu te võiksite siis sisse logida, kui te ei ole seda veel teinud. Ja teine on Google Docsi link, kus on siis alusinfo nendele kirjatele, mida me täna koostama hakkame. Et muidu käib ju terminitöö nii, et ise kammite erinevaid allikaid ja otsite sealt infot, aga täna me lähtume sellest, et kogu see info on juba olemas ja see ongi sinna dokumenti koondatud. Nii palju veel sellest praktilisest osast, et kuna ma ise hakkan ekraani jagama, siis mul oleks hea meel, et kui te kuskil jääte hätta või ei jõua järele või ma teen midagi liiga kiiresti, et kui te seda kohe ütleksite, sest et muidu võib see järg ära kaduda. Kui te ei saa näiteks oma mikrofoni lahti teha või teil ei ole mikrofoni, et siis te võite kirjutada ka siia vestlusesse ja äkki siis kui Mari näeb, siis ta saab märku anda mulle, kui ma ise ei pane tähele. Jah, teeme nii. Nii, aga soovitan kõigil võtta lahti Ekileks ja see dokument, mis on siia vestlusesse lisatud. Mina hakkan nüüd oma ekraani jagama. Ja loodan, et te kõik seda ka näete. Mina olen siis juba Ekileksi sisse logitud. Ja mul on siin ees avaleht. Ma võib-olla ühe hetke veel ootan, et kui teie sinna jõuate, siis loodetavasti teile on samasugune pilt nagu minul. Ja siin kõrval ribal on ka mul lahti see alusinfo dokument, et juba õige pea saaks hakata koos kirjeid koostama. Kui ma olen nüüd siin Ekileksi avalehel või siis töölaual, siis mul on loetelu erinevatest valikutest. Nüüd meie, kes me teeme terminitööd, meie jaoks on siit kõige olulisemad kolm tükki. Esiteks terminoloogi otsing. See on see teine valik, millele saab klõpsata. Teiseks allikate otsing. Ja kolmandaks see sõnakogude haldus. Kuna esimene valik on leksikograafide otsing, siis seda me ei kasuta, sellepärast, et Ekileksis töötavad ka üldkeelesõnastiku, Eki ühendsõnastik koostajad ja nemad töötavad teistsuguses vaates. Seepärast on siin neid otsingu valikuid kaks. Töölaual on veel üks oluline koht, kui kerida natuke alla poole. Siis selle loetelu all näeme me kirja valiroll ja seal kõrval on siis selline rippmenüü. Minul, kui te praegu minu ekraani vaatate, on seal praegu kõik sõnakogud muutja. Kui te klõpsate selle loetelu lahti, siis minul avaneb siit hästi palju erinevaid valikuid, aga teil peaks
avanema kas üks või kaks valikut, millest üks on siis valik katsebaas muutja. Ja selle valiku me tegelikult täna võiksimegi teha, ehk siis RIP-menüüst vali roll võiksime kõik valida katsebaas sulgudes muutja. Miks see siis vajalik on? Selleks, et täna me hakkame koostama kirjeid, aga need on sellised katsetamise kirjad, et me ei soovi, et meie katsetamise kirjad läheksid väliskasutajatele avalikuks. Ja selleks ongi EKI-leks siis olemas katsebaas, mis nagu nimigi ütleb, on siis katsetamiseks mõeldud baas. Aga kui siit ei ole valitud seda õiget rolli, siis kui me hakkame kirjeid koostama, võime kogemata lisada need hoopis enda terminibaasi ja need katsekirjad lähevad siis meie terminibaasi alt avalikuks. Üks koht, kus me veel saame kontrollida, mis rollis me parasjagu oleme, on ülemisel sinisel ribal paremal nurgas. Et seal te peaksite nägema enda nime ja siis all seda rolli. Et nüüd, kui mina vahetasin enda rolli ära, siis mina näengi seal oma nime, mille all on kirjas katsebaas muutja. Ehk siis avalehel saab valida seda rolli vastavalt kas katsetamiseks või siis päris oma terminibaasi täiendamiseks. Ühe asja mainin veel ära, et ma rääkisin, et üks oluline valik siit menüüst on sõnakogude haldus, aga muidu räägime kogu aeg terminibaasidest, et tegelikult siin EKI-le ehk siis ja täna ka meie jutus me peame silmas seda ühte ja sama asja, et sõnakogud on EKI-le ehk siis lihtsalt selline koond nimetus terminibaasidele ja samas siis ka näiteks EKI ühendsõnastikule, mis ei ole olemas terminibaas. Et teie terminibaasid kuuluvad ikkagi sõnakogude hulka, nii et see ei tähenda midagi muud. Ja esimesena, kui siit avalehelt nüüd edasi minna, siis võikski valida sõnakogude halduse. Ehk siis need, kes teevad minuga praegu seda kõike kaasa, loodan, et leiate siit kuskilt keskpaigast selle sõnakogude halduse üles ja sinna peale siis võiksime klõpsata. Siis avaneb meil selline leht, kus on loetelu kõigist sõnakogudest, ehk siis terminibaasidest ja teistest sõnastikest, mis EKI-leksis on ja mida siin koostatakse. Kui te olete täiesti uued EKI-leksi kasutajad, siis oma sõnakogu saate luua siit paremalt sinisest nupust lisa uus. Kui teil aga on juba olemas terminibaas, siis siin sõnakogude halduses saate te seda muuta ja siit teha vajalikke valikuid. Selleks te peaksite kerima siia alla poole ja otsime üles siis enda sõnakogu. Kuna mina tegutsen, nagu me kõik täna katsebaasis, siis ma võtan näiteks lahti katsebaasi, mis on siin kuskil keskpaigas. Ja kõige vasakul lahtris, et see on sellises tabeli vormis, näete te ka selle sõnakogu siis lühi koodi, et katsebaasil on see KCE, ehk siis kui on kirjed, kui te teete näiteks otsingut paljudest erinevatest sõnakogudest, et siis need koodid vihjavad, et kus sõnakogus see kirje parasjagu esineb. Kui ma nüüd tahan enda terminibaasi muuta, siis ma pean minema hoopis paremale äärde. Ja seal ma näen ühte sinist nuppu. Sinine nupp, kui ma lähen hiirega sinna peale, siis seal on ka kirjas muuda. Et need, kellel ei ole oma terminibaasi, teie võite samamoodi katsetada seda katsebaasiga. Või siis, kui teil ka on terminibaas, siis te võite samamoodi katsebaasiga katsetada, et me seal teid ei muuda, aga lihtsalt, et vaadata, milline see välja näeb. Kui ma vajutan muutmisnupu peale, siis mul avanebki selline leht, kus ma saan uuendada või täiendada või muuta oma terminibaasiga seonduvat infot.
Esiteks on siin muidugi sõnakogu kood ja nimi ja tüüp. Seejärel kirjeldus ja kontaktid. Et kui te nüüd loote uut terminibaas, siis siia võiksite panna väikese selgituse selle kohta, mida see terminibaas sisaldab. Võimaluse korral võiksite panna, kes seda koostab ja näiteks mis aastast alates ja kindlasti ka kontakti. Et siis kasutajad teavad, kellega võtta ühendust, kui neil peaks näiteks tekkima küsimusi mõne mõistekirja kohta, mis te olete koostanud. Kairi, kuule, ma segan korra vahele. Siin seda chati all on osadel osalejatel selline mure, et nad ei näe neid siniseid ja kollaseid nuppe seal paremas servas. Aha, võib-olla Kaur oskab meie kasutajatoa esindaja, oskab öelda, et miks nad neid nuppe ei näe. Et ma arvan, et põhjus võib olla selles, et mina just kui saaksin muuta kõiki sõnakogusid sellepärast, et mul on tegelikult kõigi sõnakogude muutmise õigus, aga et kui teil ei ole loodud enda sõnakogu, siis te vist ei saa ka, siis teil ei ole ka näha neid nuppe. Aga minu arvates siis, kui teil on oma sõnakogu, siis teil peaks olema ka õigus seda vaadata, et võib-olla täiesti katsebaasi, siis teised ei saa muuta, aga jällegi Kaur võib-olla oskab paremini öelda. Kas meie osalejatele praegu on antud kõigile katsebaasi kasutamise õigus, et peaks olema? Ainu? Jah, kõik, kes registreeruvad, peaks olema. Ja mulle siin ei ilmu, et mulle on see keemiakogu, aga mulle seda nagu seda ei ilmu, et ei lähe siniseks ja siis on. Et katsebaasi. Aha. No, ma ütlen vahel, et siniseks lähevad need sõnakogud, millele teil on omaniku õigus, millele te olete ise loonud. Katsebaasi te ei ole ise loonud ja sellele seda te ei saa muuta ka. No võt, ongi nii. Ehk siis need, kellel praegu ei ole ühtegi sõnakogu, kes ei ole loonud, et siis te võite vaadata siit minu ekraani pealt, kuidas see välja näeb. Ma lihtsalt tahan seda näidata seepärast, et siin on paar olulist valikut, mida teha enne termini tööga tekileks siis alustamist. Ja muidugi seda saab ka muuta hiljem. Esiteks siis oli siin see kirjeldus ja kontaktid. Aga kui me läheme kerimesi alla poole, siis me näeme siin sellist kolme kohta, kust avanevad rippmenüüd. Esimene on valdkonna klassifikatsioon. Kaatori päritolu, teine on valdkonnad ja kolmas on keeled. Valdkonna klassifikaatori päritolu, see tegelikult tähistab sellist loendit valdkonna nimetustest. Enne meil oli siin vestluses ka küsimus, et kas kuidagi saab ise ka neid loendeid lisada, et siin ekileks siis te ise loendeid lisada ei saa, aga kui teil on olemas näiteks mingi valdkonna loendite nimekiri ja te väga tahaksite, et see oleks ka ekileks, siis te võite meiega ühendust võtta, et administraatorid saavad selle lisada. Kui aga teil sellist eraldi loendit ei ole, siis kui ma siit praegu lahti klõpsan, siit saab valida erinevaid valdkonna loendeid. Kui teil ei ole mingi eelistusi, siis üks valik, mille te võite teha, on näiteks see Leno. See on siis selline valdkonna klassifikaator, mida näiteks kasutatakse seal samas S-termis, mida Marika juba valmis mainis. Ehk siis seal on hästi palju erinevaid valdkonna nimetusi, küll aga on need inglise keeles, et paraku eesti keelde neid tõlgitud ei ole. Oletame, et ma nüüd valisingi siit selle Lenohi, mis on ka katsebaasis juba valitud. Siis on mul järgmine rippmenü, kus on kirjas valdkonnad. Ja siit ma nüüd saan valida kõiki neid Lenohi valdkonna nimetusi, mida mina tahan oma termini baasis kasutada. Ehk siis, kui ma koostan mõistekirjat, siis ma saan iga mõistekirja juurde määrata ka selle, et mis valdkonda ta täpselt kuulub. Ja saan valida ka mitu valdkonda. See teeb kasutajale lihtsamaks, eriti sellel juhul, kui ta näeb mitut samakujulist
terminid korraga või et kui ta teeb näiteks otsingu ja siis tal tuleb palju eri kirjeid, siis valdkonnad kindlasti aitavad täpsustada seda, et üles leida seda kirjat, mida just tema tahtis leida. Nüüd siit valdkondade valikust te saate klõpsata valdkondade peale, et siis neid valida. Ja jällegi ütlen, et see tähendab seda, et need valdkonna nimetused ilmuvad siis valikusse, kui te tahate hakata mõistekirjad koostama. Te võite ka panna siit valikõik, mis tähendab siis lihtsalt seda sama, et kui te hakkate mõistekirjas valdkonda valima, siis teil lubatakse valida kõigi nende siinsete valdkondade seast. Ja siin katsebaasis praegu meil ongi valitud kõik valdkonnad, ehk siis me saame kõiki neid valdkondi määrata oma mõistekirjates. Seda te võite, kui te loote oma terminibaasi ise avastada, et te võite siit valida ka teisi valdkonna klassifikaatoreid ja vaadata, mis valdkonna valikud teile siis ilmuvad. Kolmas rippmenü on siis keelte rippmenü ja sellega saab määrata need keeled, milles me enda terminibaasis töötame. Näiteks, kui ma tean, et ma soovin lisada termineid eesti, inglise ja vene keeles, siis ma avangi siit selle rippmenü ja märgin ära eesti, inglise ja vene keele. Ma saan siia otsingukastiga trükkida, et ma ei peaks kogu seda loetelu läbi kammima, näiteks vene, ja siis mul ilmub siia see vene keel ja ma saan selle valida. Jällegi siin katsebaasis on valitud peaaegu kõik keeled, et saaks katsetada, aga teie ei pea neid kõiki keeli valima, kui te ei soovi. Et kui te teate, et te töötate kindlates keeltes, siis te saate siit valida ainult need keeled. Ja kõige all on siin ka sellised kastid, kuhu ma saan teha linnukesed. Esimene on nähtav ja teine on avalik. Katsebaas, nagu te võite näha, on praegu ainult nähtav. Linnuke on ainult selle ees, aga mitte avalik. See tähendabki seda, et katsebaas ei ole sõna veebis, mis on siis see, mida me siin Ekileksis koostame. Ei ole sõna veebis näha, et seda näemegi me ainult siin Ekileksis, mida märgib siis see nähtav. Kui teie aga olete saanud toetuse oma terminitööks, siis teie peaksite siit valima ka selle avaliku, et teha kasutajatele oma termini info ka sõna veebis avalikuks. Ehk siis siit sõnakogude haldusest saate muuta enda terminibaasi sätteid ja valikuid. Praegu mina valin siit katkesta, sest ma ei muutnud midagi. Ja nüüd võiksime minna sinna teise väga tähtsa menüü siis valiku juurde. Et menüüd avada, me peame minema sinisel ribal kõige vasakule, kus praegu on kirjas sõnakogude haldus ja kolm sellist kriipsu. Kui me sinna peale vajutame, siis meil tekib tegelikult see sama loetelu, mis seal töölaual või avalehel oli. Ja sealt me võiksime valida praegu terminoloogid. Kui me oleme siia terminoloogide otsingusse jõutud, siis me näeme, et üleval ribal on esiteks valik uus mõiste, kus saab lisada uut mõistekirjat. Siis on meil lihtotsing, mis on praegu automaatselt valge, siis see tähendab, et selline vaikimise otsing on lihtotsing, aga ma saan ka valida detailotsingut. Kui me vaatame alla poole, siis sinna me saamegi trükkida oma otsisena, aga üks väga oluline koht on veel enne seda see, kus on kirjas valitud sõnakogusid. Kui ma sinna peale klõpsan, siis mul avaneb loetelu kõigist sõnakogudest, mis siin Ekileksis on. Ja siit ma peaksin tegema valiku, et kust ma tahaksin neid tulemusi leida. Näiteks, kui ma tahan enda terminibaasi vaadata, mul on siin praegu valitud aiandus, siis ma valingi selle enda terminibaasi, et ühtegi teist ma siit ei määra. Praegu tahaks leida tulemusi katsebaasist.
Nii siis ma eemaldan selle linnukese aianduse termiibaasi juures. Saan seda teha ka nupuga eemalda valikud, mis on siin üleval. Ja seejärel otsin üles katsebaasi. See on jällegi siin peaaegu keskel ka tähe juures ja teen selle ette linnukese. Ja vajutan alt vali. Seal oli ka valik kõik, et seda ma võin kasutada siis, kui ma tahan vaadata, kas minu otsitavad terminid leidub ükskõik kus sõnakogudes, et kas keegi üldse on selle ekileksi kandnud. Ei tasu heituda selles, et praegu, kui ma tegin selle valiku, et valitud sõnakogu oleks katsebaas, et ma tuleb kiri puudulikud otsinguparameetrid, sest et me teame, et tegelikult me ei otsinudki midagi, me lihtsalt vahetasime sõnakogu ära. Ja kui nüüd hakata seda lihtotsingut avastama, siis siin põhimõtteliselt on kaks otsimisvõimalust. Üks on see, et ma lihtsalt trükin siia selle konkreetse otsingusõna, mida ma tahan leida. Näiteks mina teen praegu otsingu pediaater. Ja te võite selle minuga koos teha. Trükkin siia otsingu väljale pediaater ja vajutan otsi. Ja näengi, et mul tuli vastuseks üks kirja. Teine variant aga on kasutada tärnotsingut. Ehk siis kui ma jällegi lähen siia otsingu väljale tagasi ja ma trükkin näiteks pedi tärn. Ehk siis ma kirjuta sõna välja, ma kirjutan välja sõna alguse ja panen siis tärni. Teeme sellise otsingu ja vaatame, mis me siis tulemuseks leiame. Siis ma leian lisaks pediaatrile ka kirje pediaatria. Ehk siis see tärn tähistabki mingit sellist tähtade kombinatsiooni, mida ma ei ole kirja pannud. Ehk siis mina andsin otsingule käsu, et ta otsiks sellised termineid, mis algavad tähe kombinatsiooniga pedi, aga selle lõppu põhimõtteliselt võite ise valida, et kõik, mis algavad pediga, siis ta leidis üles. Õige pea vaatame ka neid mõistekirjeid lähemalt. Aga enne võiksime liikuda ka detailotsingusse. Detailotsingut saab siis valida ülevalt siniselt ribalt, keskelt lihtotsingu kõrvalt. Et kui klõpsata sinna detailotsingu peale, siis meil avanebki selline otsing, kus saame valida palju täpsemaid filtreid. Ja detailotsingut on kasulik kasutada näiteks siis, kui ma tahan leida üles kõiki oma terminibaasi mõistekirjeid, kui ma tahan leida näiteks kõiki selliseid mõistekirjeid, mida konkreetne inimene on lisanud või muutnud, kui töötatakse baasis mitmekesi. Kui ma tahan näiteks leida kõik kirjed, kus on mingis keeles termin või kus mingis keeles termin puudub, ehk siis siin saab teha sellist täppisotsingut. Ja võiksime mõnda varianti neist ka vaadata. Esimesena võiksimegi üritada leida üles kõik kirjad, mis siin sõnakogus on. Praegu vaatame katsebaasi, aga kui te olete valitud sõnakogudest valinud enda terminibaasi, siis te saate täpselt sama otsingu teha ka enda terminibaasis. Selleks, et kõiki kirjeid näha, peame me esimesest rippmenüüst, kus praegu on kirjas termin, valima mõiste. Korraks pean sind ikkagi katkestama, et meil üks osaleja nüüd ei saa mitte ühelegi otsingule, nagu mitte ühtegi vastust, et see otsing nagu ei tööta. Kas valitud sõnakogudest on valitud katsebaas? See võib olla see probleem, et valitud sõnakogud on siin vasakul. Ja praegu minul on seal kirjas valitud sõnakogu, siit kool on üks. Ja kui ma sinna peale klõpsan ja kerin alla poole, siis ma peaksin tegema linnukese katsebaasi ees.
ja vajutama siis vali. Ja nüüd toimib, kõik on korras. Mm-hmm. Ja. Ehk siis jah, see sõnakogude valik on asi, mis mõnikord võib ära ununeda ja mõnikord võib ununeda vale sõnakogu peale. Ehk siis kui tundub kahtlane, et miks ma midagi ei leia, siis tasub alati see valitud sõnakogusid, tasub kontrollida, et mis mul sealt valitud on. Nüüd on nüüd üks küsimus veel tulnud, et kust saab näha mm-hmm. seda, et kes on termini sisestanud, äkki sa näitad seda ka? Jaa, ma arvan, et ma näitan seda hiljem, siis kui me oleme juba täitsa mõistekirja juures, et siis seda saab vaadata tegelikult logist, aga ma näitan, õige pea saame koos detail otsingust vaadata seda, et kuidas leida üles kõik kirjad, mille on kindel inimene lisanud. Ma praegu lähen tagasi detail otsingusse. Hakkasime tegema siin siis sellist otsingut, et leiaks üles kõik terminibaasi kirjad sellise loeteluna. Selleks seal, kus on praegu valitud RIP-menüüs termin, ma peaksin valima mõiste. Seejärel järgmisest RIP-menüüst, kus peaks automaatselt olema valdkond, ma peaksin valima muutmise aeg. See on siin all pool natukene. Ma zoomin natukene välja, et oleks näha, et mul tegelikult on ka need tekstid siin näha, mis siin RIP-menüüdes on, aga lihtsalt kuna ma tahaks, et mu pilt oleks natuke suurem, siis nad on ka natuke Kuidas väiksem. See mõistes tekis nüüd see muutmise aeg? Kõigepealt peate detail otsingus valima mõiste esimeses RIP-menüüst. Siis on järgmine RIP-menüü. Kus on, peaks vaikimise olema valdkond, et sealt saab valida muutmise aeg. Aha, ja mitte. Mm-hmm. Siis on kolmas, kus praegu peaks olema, on varasem kui. Ja selle me jätamegi selleks, on varasem kui. Ja lõpus on mul veel selline lahter, mille kõrval on selline väike kalendri märge. Et kui ma sinna kalendrikese kõrvale, kalendrikese peale klõpsan, siis mul avanebki selline kalender, kus me saame valida seda kuupäeva. Tegelikult me ütleme praegu süsteemile, et me tahame näha mõistet, mille muutmise aeg on varasem kui ja et näha kõiki mõisteid, siis me peaksime valima tänase kuupäeva. Ehk siis täna on meil 10. november, valime siit 10. november. Nii et detail otsingus peaks olema valikud, mõiste, muutmise aeg on varasem kui 10.11.2021. Et see loogik ongi see, et kõik kirjad, mis me oleme enne tänast loonud, tulevad meile nüüd siia nähtavale. Kui me oleme nüüd need valikud teinud, siis vajutamegi otsi sealt paremalt. Võib võtta natuke aega, eriti kui on suurem terminibaas. Ja siis me praegu näemegi, et katsebaasis on mõisteid 197. Vasakule ilmuvadki need tulemused ja ta automaatselt võtab lahti siis esimese mõistekirja neist tulemustest. Ja termineid 277. Nüüd võiksime kohe ka vaadata, et siit vasakult, kus tuli selline loetelu neist kirjatest, et siis need tulemused. Siit me saame näha neid tulemusi kahes erinevas vaates. Minul on automaatselt valitud siit mõisted. See tähendabki siis seda, et mulle näidatakse siit tulemuste eelvaatest kõiki termineid, mis meil selles kirjas koos on. Et näiteks mul on siin aamu, aga mul on ka huamu. Ehk siis kui mul oleks ainult terminid, siis mul näitaks ainult seda aamud siin alguses, et ühe kirje infot näidatakse tulemustes koos, kui on valitud mõisteid. Te võite ka katsetada, valida kõrvalt hoopis term, klõpsata sinna peale ja siis te näete, et neid tulemusi näidatakse terminite kaupa tähestiku järjekorras. Minule meeldib vaadata ikkagi seda mõistete vaadet.
Ma igaks juhuks veel selgitan, et seda valikut saab siis teha siit vasakule ilmunud otsingu tulemuste üleval. Et seal on term 277 ja mõiste 197 ja need on siis klõpsatavad. Et kui ma vajutan nüüd jälle mõisteid, siis minule meeldib see vaade, sest et see näitab mulle just kui sellist koondvaadet iga kirja kohta. Ja siit tulemustest ma saan ka klõpsata need erinevaid kirjeid. Näiteks valin see aasta keskmine ööpäevane liiklussagedus. Ja siis mul tuleb lahti üks kirje. Loodan, et kõik said seda piisavalt katsetada. Nüüd võiksime proovida veel mõnda detailotsingut. Kui praegu meil üleval seal otsingu ribal on endiselt see valik, et mõiste muutmise aeg on varasem kui 10. november 2021, siis nüüd me võiksime muuta seda otsingut selliseks, et leida üles konkreetse inimese loodud kirjad. Selleks peame me valima sealt, kus praegu on mõiste. Endiselt mõiste. Ja sealt ei muuda midagi. Siis see jääb samaks. Vabandust. Järgmine, kus praegu meil on muutmise aeg. Selle rippmenüü võiks me lahti klõpsata ja valida sealt looja muutmise. See on täpselt selle muutmise aja üleval, ülemine variant. Et sealt valime looja, altkriips, muutja. See on siis teine rippmenüü detailotsingust. Kolmas rippmenü, siit me saame valida, et on, mis juhul me peaksime kirjutama täisnime, algab või lõpeb. Et siis see on selline variant, et ma ei tea, algab, siis võin tükkida näiteks eesnime. Aga mina valin siit praegu on, kirjutan, plaani kirjutada täisnime. Ja selle täisnime me peaksimegi kirjutama siia neljandasse kasti. Et sinna me peame selle ise trükkima. Mina trükkin praegu enda nime. Ja teie võite katsebaasist otsingut tehes trükkida selle minu nime, kuna mina tean, et mina olen katsebaasi kirjeid loonud, et siis te kindlasti leiate mingid tulemused. Ehk siis jällegi enne, kui ma selle otsingu teen, vaatan üle, et mis mul need kriteeriumid on. See on siis mõiste, loo ja muutja. On ja minul siis praegu minu nimi Kairi Jansson. Kui nüüd kriteeriumid on paika sätitud, siis jälle vajutame otsingu nuppu. Ja nüüd jälle näeme, et siia vasakule ilmus mul tulemuste loetelu. Selgub, et ma olen katsebaasi loonud 13 mõistekirjat. 38 terminiga. Ja enda terminibaasist saate siis teha samasugust otsingut, mis on tõesti eriti kasulik siis, kui teil on mitu koostajat ja tahate välja filtreerida, kas siis ise enda või mõne teise koostaja tehtud kirjad. Kui aga oletame, et ma tahaksin leida üles kõik kirjad, mis on loodud sellel aastal ja konkreetse inimese poolt. Siis ma põhimõtteliselt kombineerin need kaks otsingut, mida me just oleme vaadanud. Et Ekileksis saab teha ka sellist mitmik otsingut. Kui praegu meil on siin valitud mõiste looja on Kairi Jansson, siis jätame selle samaks. Aga me saame lisada otsingu välju siit paremalt plussi pealt. Ehk siis otsingu lahtri ja otsingu nupu vahel on sinne pluss. Ja kui me sinna vajutame, siis meil avaneb teine samasugune väli, nagu on seal üleval. Ehk siis me saame panna mitu otsingut kokku. Nüüd üleval on meil endiselt see, et mõiste
looja või muutja on Kairi Jansson, minul vähemalt praegu on minu nimega. Ja kui ma tahan näiteks teada, et millised kirjad ma olen lisanud alates selle aasta maikuust, siis ma peaksin panema siia alla sellise ajaotsingu. Ehk siis sealt, kus on praegu termin, võiksin valida mõiste. Järgmisest trip-menüüst, kus on praegu valdkond, võiksin valida näiteks viimase muutmise aeg, et millega ma olen tegelenud alates maikuust katsebaasis. Siis kolmandas olen muutnud hiljem kui 1. mais. Ja kalendri valik sealt kuu nimetuse kõrval on sellised noolekesed, kus ma saan liikuda. Ja otsin üles maigu ja panengi näiteks 1. mai. Nii siis, et veel üle käia, siis kõigepealt on mul siin see ülemine otsing. Mõiste, looja, muutja on Kairi Jansson. Vajutasin otsingu kõrvalt plussi ja sain ka teise otsingu välja. Ja sinna ma panin siis mõiste viimase muutmise aeg on hilisem kui ja valisin kalendrist 1. mai. Kui ma nüüd vajutan otsi, sinist otsingu nuppu, siis ma leian, et mõistekirjaid tuli 5. Ehk siis kui enne oli 13 mõistekirjad, siis alates maist on muudetud 5 mõistekirjad. Siis oletame, et me ei taha rohkem mitmikotsingut kasutada, siis ma lähen selle teise otsingu välja peale, kuhu me praegu panime selle 1. mai otsingu. Seal kõrval on ka miinusmärk lisaks plussmärgile. Ja see miinusmärk tähendab, et ma selle otsingu välja nüüd eemaldan ja sinna ma praegu ka vajutan. Nii siis oleme tagasi jälle selle ühe otsinguga detailotsingus. Kui me natuke veel uurime seda esimest hüppmenüüd, kus praegu meil on valitud mõiste, siis me näeme, et siin me saame otsida nii termini kui ka mõiste, kui ka sildi, kui ka seletuse, kasutusnäite ja näiteks märkusega seonduvad infot. Iga ühte neist ma täna ette ei näita, sest et loogika on kõigil üsna sarnane. Oletame aga, et me näiteks tahame leida kõik sellised kirjad, kus meil on definitsioon, ehk siis siin menüüs seletus määratud, ehk siis kõik kirjad, kus meil on olemas definitsioon. Siis ma peangi siit esimesest trip-menüüs valima seletus. Teisest ma näen, et kus praegu on väärtus, kui ma klõpsen sinna peale, siis ma saan valida erinevaid tingimusi. Siin on väärtus, keel, avalikus detailsus, allika viide, allika nimi. Mina tahan praegu valida väärtus. Siis on mul kolmas, kus praegu on. Siit ma saan ka valida, kas algab, lõpeb, sisaldab sõna või määratud. Kõik need algab, lõpeb, sisaldab, need tähendavad siis seda, et ma saan hiljem siia paremale poole trükkida näiteks mingi sõna või fraasi, mis ma tahan leida üles, et kas see on kuskil definitsiooni sees olemas. Kui ma aga tahan leida üleüldiselt, kas mul on definitsioon olemas, siis ma pean siit kolmandast trip-menüüst valima määratud. Ehk siis tahan leida üles kõik kirjad, kus on olemas definitsioon siin katsebaasis. Teen otsingu seletus, väärtus, määratud ja vajutan sinist otsingu nuppu. Vasakule ilmuvad tulemused. Näeme, et selliseid mõistekirjaid, kus definitsioon on olemas, on 107. Kui vaatame näiteks seda esimest kirjat, siis ka näeme, et siin üleval on selline
selline blokk, kus on kirjas seletused, et siin on ka need seletused tõesti eesti ja inglise keeles olemas. Oletame nüüd, et ma tahaksin teha vastupidise otsingu, mis võib olla võib-olla isegi kasulikum teine kord teile. Tahate leida üles näiteks, et millistes kirjates teil definitsioonid puuduvad. Et kui tahate lisada definitsioone, siis kus need veel lisamata on ja tahaksite need kõik üles leida. Siis ma teen esimesed valikud täpselt samamoodi nagu siis, kui ma tahan leida üles kõik kirjad, kus see definitsioon on olemas. Ehk siis mul on seletus, väärtus, määratud. Küll aga on siin nüüd hästi oluline panna tähele, et siin pärast seda rippmenüüd, kus praegu on valitud seletus, on üks selline linnuke või kast, kuhu me saame märkida linnukese, kuhu vaikimisi seda märgitud ei ole. Kui ma lähen hiirega sinna peale, siis ma näen, et seal on juures selline kiri, et see tähendab negatiivne. Ja täpselt seda see tähendabki, et kui ma teen mingi otsingu ja märgin nüüd siia linnukese sinna kasti sisse, siis ma otsin täpselt vastupidist sellele, mis ma olen siit valinud. Ehk siis, kui mul on praegu otsing seletus väärtus määratud, siis kui ma teen linnukese kasti, siis ma tegelikult otsin, et sellised kirjed, kus mul seda definitsiooni ei ole määratud, ehk siis ei ole olemas. Nii, paneme siis selle linnukese sinna ja jätame muu otsingu samaks ja vajutame jälle seda sinist otsinuppu. Nüüd me leidsime 90 mõistekirjat, jällegi siin vasakul avaneb see loetelu. Ja kui me neid lihtsalt siit läbi klõpsame, siis me näeme, et seal samas, kus me eelmise otsinguga nägime, et olid seletused olemas, siis ühelgi neist kirjatest siin seda seletust ei ole, ehk siis meie otsing on toiminud. Lisan ka, et need kirjad siin on üldiselt üsna sellised, ei ole väga põhjalikud, aga see on ka normaalne, sest tegu on katsebaasiga, kus saabki katsetada kirjate loomist ja erinevate väljade lisamist. Aga tõesti, selle otsinguga tulid mul kõik kirjad, kus definitsioon on puudu. Teeme veel ühe sellise nii-öelda negatiivse otsingu. Oletame, et me soovime nüüd leida kõik sellised kirjad, kus puudub venekeelne termin. Selleks me lähme jälle sinna detailotsingu väljale. Sealt, kus praegu on seletus, valime termin. Jätame selle linnukese valituks, ehk siis hoiame meeles, et me tahame leida sellised kirjad, kus miski puudub. Pärast seda linnukest, seal, kus praegu on kirjas väärtus, valime meie keel. Nagu näha siit rippmenüüst, siis me saame otsida siit tõesti ka terminitel väga erinevaid väljasid. Me saame leida näiteks väärtusolekut. Ehk siis me saame otsida siit termineid selle järgi, kas nad on eelistatud või nad on välditavad või nad on endised terminid avalikuse järgi, kas nad on avalikud või mitte, jällegi looja, muutja ja nii edasi. Aga jääme praegu püsima siia keele juurde ja vajutame siit keel. Ehk siis meil on termin linnuke kastis, keel on, see võiks jääda samaks. Ja siis sealt, kus on kõik keeled, ehk siis kõige viimane rippmenü, sealt võiksime otsida üles vene. Võime ka trükkida sinna, siis leiame kiiremini ja ei pea alla kerima. Nii siis jälle võtame kokku. Mul on termin linnuke kastis, keel on vene. Vajutame otsingu nuppu. Kerime siit alla poole. Võib-olla kohe ei ole tulemast siit aru saada, aga mul tulevadki sellised kirjad, kus vene keel puudub.
terminites. Kui me nüüd tahaksime leida vastupidi kõik kirjad, kus see vene keel olemas on, siis ainus, mis me peame tegema, on lihtsalt eemaldama selle linnukese sealt kastist, et see otsing ei oleks siis nii-öelda vastupidine. Ehk siis meil jääb lihtsalt termin keel on vene, linnukese võtame ära ja kui me vajutame sellisele otsingule otsingunukku, siis me näeme juba tulemustest teistsugust pilti, et me näeme juba siit vasakult tulemuste loetelus, et need kirjad sisaldavad vene terminid, et veenduda võime ka lahti klõpsata. Mina võtsin siit jäätee, kerin alla, näen, et vene keeles on termineid lisatud. Ja viimane otsing, mida me võiksime siin koos katsetada, siit detail otsingust, on siis sildi otsing. Hiljem me ka vaatame, kuidas seda silti saab lisada, aga ütlen siin siis alguses sissejuhatuseks ära, et silt on selline märge, mida te saate lisada ise endale või oma terminibaasi teistele koostajatele mingi termini juurde. See ei lähe avalikuks ja see on pigem selleks, et te saaksite leida üles endale enda soovitud terminid, näiteks sellised, mis vajavad veel kellegagi konsulteerimist või millest ei ole mingil põhjusel kindlad või mis ei ole veel nii-öelda valmis otsustatud. Kohe saame vaadata ka, millised need sildid on, aga enne paneme otsingu paika. Jällegi sealt, kus on praegu termin, valime silt. Ja siis kolmas valik. Siis järgmisest, kus praegu on väärtus, jätame selle väärtuse samaks, aga näeme, et saame otsida ka looja muutja ja loomise muutmise aja järgi. Aga meie valime praegu väärtus. Kolmandast jätame on, ehk siis me soovime leida praeguseid silte. Ja siis mul on see neljas rippmenüü, kus praegu on kirjas kõik sildid. Nüüd, kui ma sinna peale klõpsan, siis ma näengi kõiksuguseid erinevaid variante, millega ma saan selle termini märkida. Allpool on hästi palju selliseid numbrilisi variante, mis meile suurt ei ütle. Aga paljud on sellised, mida meie terminibaasi koostajatena saame ka kasutada. Näiteks, kui ma kerin siit alla poole, siis mul on siin variant vajab konsulteerimist. Mul on variant toimetamisel. Mul on variant töös, määramata arhiveeritud koostamisel, läbivaatamata, ajakohastamisel, heaks kiidetud ja nii edasi, et te saate neid täiesti ise avastada. Teie saate oma terminibaasi seed ise otsustada, et mida, mis silt teie jaoks tähendab. Aga oletame, et mina tahaksin praegu leida üles katsebaasist sellised kirjad, kus on silt vajab konsulteerimist, ehk siis ma tahaks koos näha neid kirjaid, kus ma pean kellegi teisega arutama veel, et mis näiteks konkreetne termin võiks olla. Otsin üles selle vajab konsulteerimist sildi, võite ka trükkida jällegi sinna. Mina leidsin selle üles. Loodan, et teie ka, kes te minuga otsinguid koos teete. Ehk siis mul on silt, väärtus on vajab konsulteerimist. Vajutan jällegi otsi nuppu ja leian, et katsebaasis on üks selline kirja, kus on silt vajab konsulteerimist. See on siis harjasääris, mille ma koostasin Estermi põhjal. Kui on selle kirja koostaja, kes Estermis koostas on siin, siis saadan oma tervitused. Aga võtsin selle siis siia näiteks ekileksi üle. Ehk siis harjasäärisel peab kuskil selles kirjas olema märge vajab konsulteerimist. See märge saab olla termini juures ja kui ma lähen siia Eesti termini juurde, siis ma näengi, et siin on selline väli nagu ilmiku sildid vajab konsulteerimist. Ehk siis selle otsinguga kõik sellised kirjad, kus midagi on vaja veel teha,
saangi üles leida. Loodan, et detailotsingut avastate veel ka ise edasi. Seal on väga palju võimalusi, mille kõigi läbivaatamiseks meil täna ei ole aega, aga vähemalt ehk te saite aimu, milline on see üldpilt ja kuidas, milline on see üldloogika. Nüüd enne veel, kui hakkame kirjeid tegema, vaatame kiirelt ka allikate otsingud, kuna see, nagu ma alguses ütlesin, on see kolmas tähtis link, mida teada. Selleks vajutan sinna, kus on praegu terminoloogid, ehk siis avan menüü, see on vasakul sinisel tibal. Kairi, ma korra katkestan sind. Siin on küsimus selle ilmiku kohta, et mida tähendab see ilmik? Uudissõna nagu natukene. Kuidas me siis selgitame, mis on ilmik? No, ilmik on tegelikult meie jaoks kõik see, mis on kirjas, siis see termin koos nii-öelda selle infoga, mis käib termini kohta. Et termini kohta käivad pildid, detailsus, keel, sinna juurde läheb veel allikas ja kontekst ja vajadusel ka märkus. Ehk siis põhimõtteliselt minu pildi peal see üks kast siin on nagu ilmik. Jah. Siin, ja see on tõesti selline võõras sõna, ma praegu ei tulnud selle peale, et see võib, kuna meie siin kogu aeg töötame ja räägime ilmikusiltidest, ilmikumärkustest, et jah, see on siis tegelikult praegusel juhul siin termin koos selle kohta käiva infoga. Nii, aga lähme siis sinna allikate otsingusse ja nagu ma ütlesin, siis peame avama menüü. Vasakult ülevalt nurgas, kus praegu on kirjas terminoloogid. Vajutame sinna peale ja siis otsime sealt üles allikate otsiku. See on siis pärast sellist valikut nagu vastad. Valime allikate otsing. Nagu Mari juba rääkis, siis allikatel on eraldi allikakirjed, kus on selle allika kohta käiv täpsem info. Ja see allikate otsing käibki siis allikakirjate kohta. See lihtotsing, nagu me näeme siin üleval, on jälle lihtotsing ja detailotsing üleval, sinisel ribasel keskel. Lihtotsing töötab täpselt sama põhimõttega, mis siis see terminoloogide otsingu lihtotsing. Ehk siis ma saan teha siin sellist täppisotsingut nii-öelda, et ma trükkin täpselt selle sõna, mis ma tahan leida või täpselt selle allika nime. Aga ma saan teha ka tärnotsingut. Ja seda tärnotsingut me võiksimegi praegu teha. Näiteks võiksime otsida üles kõik allikakirjad, mis käivad õssi kohta, ehk siis õige keel sõnaraamatu kohta. Nii et kui trükkime sinna lihtotsingusse ÕS ja paneme tärni, siis vaatame, mis me leiame. Näen, et tulemusi tuli 6. Siin kindlasti on ka dubleeritud paar korda samu allikakirjaid, mis paraku nii on eriti importi käigus tulevad mõnikord ka kaasa, sellised igast baasist sama allika kohta mõni kirje. Aga näiteks, kui me vaatame esimest kahte tulemus, siis me näeme, et meil on esimene Eesti õigekeelsus sõnaraamat ÕS 2018. Ja teine on Eesti õigekeelses sõnaraamat ÕS 2013. Ehk siis tänu sellele tärnotsingule ma sain kaks ÕS-i väljalased leidsin üles. Kui me nüüd siit näiteks sellele esimesele tulemusele, mis on see ÕS 2018, heidame pilgu, siis me näemegi, et siin on erinevad väljad, mida ka Mari juba näitas. Meil on siin see pikk nimi, meil on siin see lühinimi, mis on teine source name, ehk siis ÕS Kriips 2018. Meil on autorid, meil on internet ja aadress, ilmumisaasta ja lisaks ka note, ehk siis märkus selle allika kohta. Nii et selline näeb siis välja üks allika kirje. Ja nüüd allikate otsingus on meil selline kasulik variant, et ma saan leida üles kohad või mõistekirjad täpsemalt, kus on viidatud konkreetselt sellele allikale.
kui ma olen siin just 2018 juures, siis ma näen, et mul on kaks nuppu seal ka kastises. Üks on otsi viiteid ja teine on logi. Logist avaneb mul siis selle allikakirja loomise ja muutmise ajalugu, aga meie tahame praegu vajutada siit seda otsi viiteid. Kui ma klõpsan sinna otsi viiteid peale, siis mul on kaks varianti, leksotsing või termotsing ja sealt peaksin valima termotsing. Ja näen, et mul tuligi üks kirje. Vasakul on mul siin mõisteid üks, mis ka kohe avanes. Ehk siis siin kirjas peab kuskil olema viidatud sellele võist 2018. Kui ma kerin alla, siis ma näen, et termin idu firma siin juures all on allika viide, selline väli, kus ma leiangi selle viit võist 2018. Ja kui ma klõpsan selle võist 2018 peale, siis mul tegelikult avaneb see sama kirja, mida me just vaatasime. Ehk siis ma saan, kui ma näen näiteks ainult seda viidet, sinna peale klõpsates saan ma leida üles, saan ma leida täpsemat infot selle allika kohta. Ja selleks allikakirjad on ka vajalikud. Panen selle praegu kinni. Lähme menüüs tagasi allikate otsingusse. Ehk siis ülevalt siniselt tibalt terminoloogid, allikate otsing. Lihtotsingut me juba vaatasime. Nüüd võiksime kiirelt vaadata ka detailotsingut. See on siis jällegi allikate otsingu üleval sinisel ribal, lihtotsingu kõrvalt valida detailotsing. Siit me saame jälle otsida allikakirjaid näiteks looja ja loomise aja järgi. Aga üks oluline otsimisvõimalus on veel ka see, et me saame valida siit valiku kasutatud sõnakogus. See tähendab siis seda, et ma saan siit leida üles kõik need allikad, mida on mingis kindlas terminibaasis kasutatud. Ja mina teengi praegu sellise otsingu katsebaasi kohta, kus me täna toimetame. Ehk siis esimene jääb mul allikaks. Esimene valik tippmenüüdest. Järgmine, kus praegu on väärtus, sealt ma teen valiku kasutatud sõnakogus. Kolmas variant, seal peame valima on, nagu ka praegu valitud on. Ja neljas, kuhu minul ilmus automaatselt EKI ühend sõnastik 2021, sinna peale klõpsame ja otsime üles siis selle termini baasi, mida silmas peame, kui me tahame leida, et mis allikaid seal kasutatud on. Mina trükkin praegu siia katsebaas ja valin selle katsebaasi. Ja veel kord siis ülevaade, meil praegu on otsing allikas, kasutatud sõnakogus on katsebaas. Kui teil on teised terminibaasid, siis viimasest valige näiteks, oletame, et koostategi seda aianduse terminibaasi, siis valige siit aiandus. Või poliitika ja valitsemise terminibaas, siis valige siit enda terminibaas. Mina valisin katsebaas ja vajutan sinist otsingu nuppu. Ja mul tuli 105 tulemust. Need on siis kõik need allikad, mida katsebaasis kasutatud on. Võin kerida ja neid vaadata. Ja jällegi, kui me tahame konkreetsed kirjad näha, kus on kasutatud seda allikat, siis kasutan jälle seda otsi viiteid nuppu. Aga rohkem allikate otsingul praegu ei peatuks. Võiksime asuda nüüd ikkagi kirjate koostamise juurde. Loodan, et kõigil on lahti võetud ka see allika ja mõistekirja koostamise alusmaterjal. Kairi, küsimus veel kord selle logi nuppu kohta, et ei leia üles seda logi nuppu. Mm-hmm.
endiselt tahtsin natuke oodata, et sinna jõuda, aga ma ei tea, kui see, kes küsib, näeb praegu minu ekraani, et siis näiteks kerin siin alla, mul on siin allikas ja valin mingi üks kõik, millise allika või ma teen ikkagi äkki otsin õss 2018, mis meil ka enne siin vaatlusel oli. See loginupp peaks ilmuma sinna allika kasti sisse paremale nurka. Et seal on otsi viiteid ja kõrval on logi. Ehk siis allika kirjetel ta ilmub siia. Kui ma vajutan sinna peale, siis mul avanebki selline aken, kus ma näen, et teki terminoloog Signe on selle allika lisanud. Ja näen ka siit lisamise aega. Panen selle kinni ja kiirelt näitan ka, kus sa asub siis mõistekirjas. Teen ühe otsingu, seda te minuga kaasa tegema ei pea, kuna ma üritan seda teha hästi kiiresti. Nüüd, kui mul on mõistekirja avatud, siis ka loginupp on üleval paremal nurgas. Et mitte Eki läksi kõige üleval nurgas, kus on minu nimi ja siis roll, aga just seal, kus on selle kirja nagu piirjooned. Et seal samal real on siis selline number, minul on praegu siin 607735, siis nupp lisa termin, ühenda, dubleeri, kuupäev kustuta ja paremal ääres on logi. Kui ma vajutan siin mõistekirjas sellele loginupule, siis ma näen, et mina ise olen siin hästi palju muudatusi teinud kerin alla poole. Siin on hästi palju muidugi ka sellist loetamatud teksti, nagu siin paremal pool on näha, aga nii mõndagi kasuliku siiski võib seda välja lugeda. Ma saan aru praegu niimoodi, et ühel osalejal on vist see nupp nagu puudu või ta mingil põhjusel ei leia seda nuppu, saan ma igesti aru. Ühel osalejal. Võt see allika ja mõistekirja koostamine, see ülemine, et ma ei saa sinna nagu pihta. Et mul jäi midagi vahel vist. Et see koostamine. Kuidas ma saan sinna alale, kus on allika ja mõistekirja koostamine. No see ülemine, kõige ülemine see rippmenü. Võt see üles veel üles. Et kuidas ma sinna pääsen, kus on see allika ja mõistekirja koostamise, mis ta on? Vasakul kõige üleval on sellised kolm kriipsu. Kas te mõtlete seda kohta, kuidas sinna vajutate? Et sealt saab minna siis kas terminoloogide vaatesse või ka allikate otsingusse? Jah, kas allikate otsingusse peab minema? Et allikat lisada peame valima allikate otsingu ja mõistekirjat lisada peame valima terminoloogid. Et eraldi sellist nagu menüüvalikut, et lisa mõistekirja või allikas ei ole, et me saame kumbatki siis saame lisada siis eraldi sellest valikust. Et mis ma pean siis tegema? Kas allikate otsing kõigepealt või? Kui ta, jah, praegu me hakkame allikakirjad koostama, siis valiga allikate otsing. Jah, aga ikka ei tule seda. Ma mõtlen see allika mõistekirja koostamise. Kuidas ma seda kätte saan? Et ma nüüd sinna valdkonda pääsen, vaat sinna, jah. Vaat see on eraldi dokument, mille linki ma panin enne siia vestlusse, aga ma võin uuesti panna. See mul juba kadus siin vahepeal ära, jah. Jah, et see nüüd ekkileks siis jala, see on eraldi asukohas. Vaat jah, selline segadus, ma ei saanud alguses aru. Ma üritan selle siia vestlusesse lisada. See on siis nüüd link, mis on mõiste ja allikakirjade koostamise alusdokument, sinna klõps on peale. Ja nüüd tuleb see, jah. Aga mis edasi saab? Sinna ma kohe jõuan. Seda me veel ei ole hakkanud koostama, aga kohe hakkame. Ehk siis, kui me nüüd me peaksimegi, kui me hakkame kirjeid koostama, siis me peame just kui klõpsama kahe interneti lehe vahele tekileks. Ja siis, kui me jälle infot kopeerime, siis see allika ja mõistekirja koostamise alusmaterjal. Et
et siia alusmaterjali ma olen lihtsalt just kui spikriks pannud ette need asjad, mida me mõistekirja koostamisel võiksime sinna sisestada, sellepärast, et täna me õpime seda tehnilist poolt, mitte seda, et kuidas me kogu selle materjali nagu kokku kogume. Siis ma olen teinud selle töö ära, et materjal juba on kokku kogutud ja pandud siia lehele, et siit saab kopeerida. Aga muidu te võiksite ikkagi võimaluse korral selle otse sisestada Ekileksi, mitte teha selliseid eeldokumente, et muidu te lihtsalt kulutate ise enda aega, kui te panete esmalt faili ja alles siis Ekileksi. Et võiksite kohe Ekileksi sisestada, kuna seal saab kõike muuta. Nii, ma kõigepealt, mina läksin nüüd Ekileksi tagasi. Loodan, et kõigil see vaheldumisi klõpsamine õnnestub. Ekileksis ma kiirelt näitan nüüd selle allikakirje, mida me hakkame koostama. Kui te vaatate nüüd minu ekraani, siis kohe me hakkame koostama sellist allikakirjat, mis peaks põhimõtteliselt välja näema täpselt nii, nagu mu selle ekraanil on. Et siia ma olen muidugi lisanud võimalikult palju infot, mis mu selle allika kohta teada on. Mõnikord muidugi ei ole nii palju infot teada, aga ühesõnaga kirjasse võiks kirja panna kõik, mis te teate. Et mina tean nime, mis on Eesti muusikabiograafiline leksikon, siis on mul siin see lühinimi, mis on EMBL, siis on mul avaldamisaasta, autor, autorite väljal on nii toimetuskolleegium kui ka eraldi toimetaja, et siis hästi pikk loetelu, nii et sellesse autori välja võib suhtuda loomingulisemalt kui vaid rangelt üksik autor. Siis ma olen pannud siia ISBN-i koodi, ehk siis see on see source ISBN. Source publisher on väljaandja, ehk kirjastus ja source publication place on Tallinn. Ja sellise kirja me nüüd võiksime ka kõik koos koostada. Selleks Ekileksis läheme sinna allikate otsingusse, kui te veel ei ole seal. Valige menüüst allikate otsing. Menüü asus siis vastakul üleval nurgas. Ja otsikasti all on selline nupp nagu lisa uus allikas. Otsingukasti all. Sellele me kõik võiksimegi klõpsata. Kui me vajutame lisa uus allikas, siis meil on automaatselt avaneb see allika lisamise koht, kuhu näeme, et kõige esimene väli on selle kirjas allika nimetuse. Siis sinna me peame sisestama selle allika nimetuse. Nüüd tulebki mängu see dokument, mis võiks teil kõrval lahti olla. Et seal on mul see allika nimetus toodud, kui te lähete lilla kiri allika kirje, näiteks seda infot, kus meil on ja seal on allika nimetus. Ja nagu ma näen, et paljud juba teevad, siis kopeerige see Eesti muusikabiograafiline leksikon ja võiksite, kuna me kõik teeme neid kirjeid, siis võiksite lisada sinna lõppuga plus oma nimi. Näiteks mina teen Eesti muusikabiograafiline leksikon plus Kairi. Et kui need on katse kirjad, siis lihtsalt eristada enda kirjad teiste omades, nii et hiljem teaksime, millised on need täna lisatud. Ehk siis võite minu järgi siit vaadata, mina kopeerin. Lähen tagasi Ekileksi, sisestan selle siia esimesele väljale, kus on kirjas allika nimetus. Oma nimi asemel kirjutan Kairi. Nii siis kõige ülemisel väljal. Mul on praegu kirjas Eesti muusikabiograafiline leksikon plus Kairi. Loodan, et enamik on ka järgi jõudnud, kes teevad meiega koos kirjaid. Järgmine on meil lippmenü valiallika tüüp. Siit võiksime praegu valida document, ehk siis dokument. Kõik sellised paperkujul teosed võiksid olla dokumentid ja see Eesti muusikabiograafiline leksikon on tegelikult füüsilisel kujul olemas ja sellest me praegu seda kirjat teemegi füüsilisest leksikonist. Järgmisena näeme, et juba automaatselt on meil olemas ka väli source author, kui me vaatame siia alla poole. See tähendabki siis autori välja, et source authori all on ka selline kast,
sinna võite klõpsata, sinna saame siis sisestada need autorid. Selleks lähme jälle sinna Google Docsi dokumenti, klõpsame selle lähti ja leiame üles, et siin on see source author, on see, mis algab sõnaga toimetuskolleegium, ehk siis algusega toimetuskolleegium, Ela Eelhein, Aavo Hirvesoo, esimees ja nii edasi. Kopeerime terve selle rohelise teksti. Nüüd lähme Ekileksi, klõpsame tagasi ja kreebime selle siia väljale, mis asub selle järgmisena võtame seda rohelist plussi ja loodetavasti see hakkab hästi siin Ekileksis allikakirjad lisades silma, kuna on värviline. Source authori kõrval on meil siis roheline pluss. Kui me sinna vajutame, siis me saame lisada veel välja. Ehk siis siia alla tekis veel üks väli. Praegu on see vaikimisi, siis jälle autori väli, aga meie tahaksime panna siia ISBN-i koodi, nii siis me peame siit alt lippmenüüst valima Source ISBN. See on viies valik. Valime ära Source ISBN ja jälle lähme sinna dokumenti ja kopeerime selle ISBN koodi, mis on rohelisena Source ISBN teksti all. Kleebime selle siia Ekileksi. Ja et uut välja lisada, vaata, mis järgmise välja ette nähtud oli. Et uut välja lisada, vajutame jälle seda rohelist plussi. Kõige alla tekis meil jälle üks väli. Sinna soovime lisada kirjastaja. Nagu näha jälle, see on source author automaatselt. Sealt otsime üles source publisher, siis sealt rippmenüüst, mis avaneb. Kopeerime dokumentist selle source publisher, ehk siis kirjastaja, mis on valgus. Ehk siis kopeerime selle rohelise valguse. Kleebime selle siia Ekileksi, jälle siia source publisheri alla teksti väljale. Ja lisame veel ühe välja rohelisest nupust, nagu ikka. Nüüd soovime lisada korra piilun ja järgmine meil aasta. Ehk siis nüüd soovime lisada avaldamisaastat. Selleks valime jälle siit kõige alt uuest tekkinud väljalt, uuest tekkinud rippmenüüst. Source Publication Year. Otsime selle üles. Ja sinna võite kopeerida, aga võite ka ise kirjutada. See on 1990. Peamine on see, et sinna alla, source publication year'i alla tekstikasti tekiks see 1990. Järgmisena vajutame jälle plussi. Nüüd soovime kirja panna koha, kus see välja on antud. Ehk siis jälle meil tekis kõige alla see uus väli, mis vaikimisi on source author. Klõpsame sinna peale. Ja otsime üles source publication place, ehk siis avaldamiskoht. Avaldamiskoht on Tallinn, võite kopeerida või siis ise trükkida sinna alla teksti väljale. Ehk siis source publication place peaks olema Tallinn. Nüüd on meil siin kirjas juba päris palju infot, võime kerida üles alla vaadata, mille me kõik oleme lisanud.
oleme kasutanud info lisamiseks erinevaid väljasid, aga ühe välja võiksime nüüd juurde lisada veel. Ja see on jällegi see, mida Mariga oma esituses mainis, et meil võiks olla selline lühinimetus, et muidu ma siin üleval seda esialgset nime vaatan, see on Eesti muusika biograafiline leksikon, plus praegu veel on siin see minu nimi järel. Et see on natukene pikk ja ta võtaks kirjas palju ruumi, kui me siis sellele allikale viitame mõistekirjas, et see viide oleks üsna selline ruumikulukas, nii siis võiksime teha veel ühe source name välja. Selleks jälle peame vajutama siis tegelikult üks kõik millist rohelist nuppu, mis meil siin juba loodavas allikakirjas on. Ja kõige alla tekib meil jälle siis uus väli, mis automaatselt on source author. Sealt rippmenüüst võiksime siis valida source name, mis on teine valik rippmenüüst. Ja siia nüüd me võiksimegi sisestada sellise lühinime, et mis me tahame, et meie allika lühinimi oleks. Selle võib praegusel juhul näiteks kokku panna pealkirja esimestest tähtedest, ehk siis EMBL, nagu Eesti muusika biograafiline leksikon, aga võite koostada ka mingit teisi lühendeid, mis teile tunduvad loogilised näiteks teie allikate kohta. Meil on siis praegu lühinimi EMBL, teine source name väli. Esimene source name väli, seda me ise ei pidanud lisama. See oli siin kõige alguses juba meil nagu aktiivne. See oligi see, kus oli kirjas allika nimetus ja kuhu me trükkisime selle pika nime. Et see olemuselt on sama väli, mis see kõige alumine meil praegu on. Ja nüüd, kui me oleme kõik need väljad sisestanud, siis vajutame alt nuppu. Lisa. Kui me selle nuppu ära vajutame, siis me näeme, et meil avanebki see kirje, mille me just lõime. Sellises vaates, nagu me varem neid allikakirjeid vaatasime. Et see on ilusti olemas. Minul on siin Eesti muusika biograafiline leksikon plus Kairi. Järgmine source name on EMBL ja siis tulevad juba kõik need teised. Väljad autor, ISN, väljandja, väljandmisaasta, väljandmiskoht. Nüüd siin on ka olulised nupud, et kui varem me nägime ainult seda otsi viiteid ja logi nuppu, siis nüüd me näeme, et selle allika juurde on meil tekinud ka roheline, sinine ja kollane nupp. Kollane nupp on üsna ilmselge. See on selleks, kui me tahame mingil põhjusel allikat kustutada. Läks midagi valesti näiteks või sisestasin kogemata vale allika, siis isenest võin kustutada, aga üldjuhul ega me väga palju siin baasis neid kustutustöid just ei tee, tahaks ikka infot alles hoida. Siis teine variant on ühenda, seda ma praegu ka demonstreerima ei hakka, aga te võite ise seda katsetada. See tähendab, et kui te näiteks olete kogemata loonud kaks sama allika kohta käivad kirjad, siis te tegelikult saate need panna kokku üheks kirjaks, et ei peaks ühte neist ära kustutama, et võib-olla te olete juba ka viidanud ühele neist, aga siin te saate selle nuppu kaudu siis kaks kirjat ühendada. Ja roheline nupp, mis on siis, kus on peal pluss, kõige vasakpoolsem neist nuppudest. Kui sinna klõpsata, siis te saate lisada rohkem väljasid. Tuleb selline tuttav rippmenüü ja tekstikasti vaade. Mina vajutan siit praegu katkesta. Ja lisaks oluline on teada ka seda, et kui te hiirega nüüd lähete üle nende väljade selles kirjas, mis teil on siia tekkinud, siis teil tekivad ka need nupud, et neid ei ole niisama näha, te peate hiirega peale minema. Näiteks kui ma lähen selle source name Eesti muusika biograafiline leksikon plus minu nimi sinna peale, siis mul paremale tekib sinine ja kollane nupp. Sinine nupp on nüüd selleks, kui ma tahaksin seda välja muuta ja kollane on selleks, kui ma tahaksin seda kustutada. Praegu muutma ja kustutama ei hakka, aga lihtsalt teadke, et nii saab seda teha. Nii, loodan, et kuigi kappasin üsna kiiresti läbi, et kõik jõudsid siiski kaasas olla. Kui ei jõudnud, siis saate pärast video pealt
mingid sammud järele vaadata või küsida. Järgmisena hakkame koostama mõistekirjat. Mõistekirja kohta, kohe ütlen alguses ära, on siin ka siin failis meil materjal olemas. Selleks te peate natuke alla poole kerima, kuni tuleb selline lillakas kiri mõistekirja, et sealt algab siis see info, mida me sinna hakkame sisestama. Mina avan uuesti selle ekileksi akna ja jällegi enne, kui hakkame seda mõistekirjat koostama, näitan teile seda, milline see lõpuks võiks meil välja näha. Selleks lähen sinna terminoloogide otsingusse. Valitud sõnakogu oli mul katsebaas ja otsin üks sarvik. Nüüd te minu ekraanil näete siis seda kirjat, mida me kohe hakkame koostama. Ma kerin siin üles ja alla, sest ta ei näita kõiki neist korraga. Kõige ülemine blokk on siis selline. See on see, kus te näete kirja valdkonnad, seletused, tähenduse seosed. Seda meie nimetame mõisteblokiks, et siin on sellised kirja nagu ülesed infokillud, et mis ei käi konkreetselt ühe termini kohta, vaid et siin ongi siis valdkonnad, et kuhu see mõiste kuulub, mis valdkonda seletused, kuidas seda mõistet defineeritakse ja tähenduse seosed, et mis on veel sarnased mõisted, millega võiks seda mõistet siduda. Allpool on meil kõigepealt eesti keele blokk. Siin ma näen, et mul on lisatud kaks eesti keele terminit. Neist üks on küll kirjapildilt inglise keeles, aga ta on tsitaatsõna. Ehk siis eesti keeles lihtsalt kasutatakse tsitaatsõnana terminit unicorn. Et siis sellepärast on siiski eesti terminina kirjas. Terminite juures me näeme ka igasugu erinevaid välju. Ühe ilmiku juures, siis nagu me varem nimetasime, siin on mul, saan lisada silte, seda ka pärast vaatame. See on see sama, mida ma enne näitasin, et kui ma otsisin silti, mis oli vajab konsulteerimist, siis siit ma saan selle silti lisada. Siis sõnakeel on siin näha, aga seda me juba teame nagu nii sellest, et see on keeleblokkis, eesti keeleblokkis. Allikaviited on siin. Need on need, mida ka varem vaatasime, et kui allikakirja on loodud, siis sellele saab viidata mõistekirjas ja kui lahti klõpsata, siis avaneb mul see info selle allika kohta. Kasutusnäide, ehk siis see, kuidas termin kuskil lauses esineb ja sellel on ka allikaviide. Ja kõige üleval siin üks sarviku kõrval on mul ka veel väärtusolek, mis on pandud eelistatud, ehk siis ma eelistan sellele eesti keeles sellele unicornile, ma eelistan seda üks sarvikut. Ja kui ma kerin alla poole, siis ma olen inglise keele blokki. Inglise keele blokkis on mul üks termin. Ja siin on samamoodi kõik need väljad olemas või vähemalt nii palju kui võimalik, et mul on allika viited, ehk siis need kohad, kus see termin on esinenud. Ja siia on lisatud mul märkus. Märkus siis praegusel juhul käib selle kohta, et kust see termin esimest korda tuli või kes seda esimest korda kasutas. Et see on selline väike lisa infokild, et ta päris ei ole definitsioon, ta ei ole ka võib-olla kasutusnäide, aga ta on miski, mis täpsustab. Nii et siin on mul ka siis märkus koos. Allika viitega. Ja enne kui me asume nüüd seda mõistekirjat looma, siis ma näitan veel ära, et kuidas see meie enda äsja loodud allikakirja, siis siia mõistekirjasse tekib, et tekib see seos. Näiteks oletame, et me sooviksin lisada selle allika viitese üks sarviku terminile. Siis ma otsin siit üles selle välja allika viide. Vajutan siia halli nuppu peale. Ja nüüd otsin seda. Mina lisasin Eesti muusika biograafiline leksikon plus ja ma otsin enda nime.
kohe rippmenüü mulle ka pakub, et selline allikas on olemas. Klõpsan sellele ja näen seda sama allika kirjat. Nüüd, nagu me rääkisime, lühinimetuse lisasime selleks, et just mõiste kirjas sellega viidata, siis see näeb lühem välja. Ehk siis ma teen selle linnukese, selle source name EMBL, siis on lühem. Et vaikimisid on siin pikema nimetuse ees. Tegin linnukese source name EMBL juurde ja vajutan nüüd siit alt vali. Nüüd läheb hetk mõtlemise aega. Kui ma nüüd lähen siia samuse termini juurde, kui ma selle lisasin, siis ma tegelikult näen, et mul on siin see viide ka olemas. Ja kui ma sinna peale klõpsan, siis mul avaneb see sama kirja, kus ma näen kogu seda infot, mis ma ise lisasin. Ehk siis nii ongi need allikakirjad ja mõistekirjas olevad allikaviitud oma vahel seotud. Aga alustame nüüd ise mõistekirja loomist. Selleks, kui teie olete veel allikate otsingus, võtke siit paremalt ülevalt nurgast menüüst, avage valik terminoloogid. Ja kui me nüüd oleme siia terminoloogide vaatesse jõudnud, siis me peame siit samast, kus on see kiri terminoloogid, sinisel ribal seal kõrval on selline pluss märk ja uus mõiste. Me peame sinna peale vajutama. Siis meil avaneb selline väike kast mõistekirja loomist. Me alustame terminist. Ja see termin, nagu me enne sealt sticker kirjast nägime, on siis üks sarvik. Te võite selle muidugi ka kopeerida juba sealt failist. Nagu ma ütlesin, seal on see kirjas. Et võiksite sisestada üks sarvik pluss enda nimi. Mina sisestan siia üks sarvik pluss Kairi. Siit ma näen ära ka, et minu kirje läheb katsebaasi, kuna ma olen endale valinud selle katsebaasi muutja rolli. Küll aga mul alumine valik, keelevalik on mul inglise, aga tegelikult see termin on eesti keeles, nii et siit ma pean kindlasti valima õige keele, et ta ei läheks vale keeleplokki. Nii et valin eesti. Ehk siis esimene vaade, kui ma vajutasin seal uus mõiste ja täitsin ära selle kasti, peaks mul olema üks sarvik pluss Kairi, teie nimi, katse faas ja keel eesti. Kui see näeb selline välja, siis vajutan lisa. Ja nüüd ongi näha, et selline kirje alge on meil pandud. Seda peame nüüd edasi täiendama, aga näeb juba selline tuttav välja. Läheme sinna allika ja mõistekirja koostamise alusdokumenti. Vaatame, mis on meie järgmine infokild. Võime siit kopeerida selle 15299. Tegu on siis allika viitega Eesti terminile. Ja alla olen ka täpsustanud, et see allikas on siis tegelikult artikkel Delfi ärilehes, kus üks sarvikutest räägitakse. Ja üks sarvik siis praeguses mõistes ei ole mitte see mitoloogiline olend, vaid ettevõtluses kasutatav termin. Kui me nüüd kopeerime selle 15299, siis me tahame selle ju ka ekileksi lisada. Selleks, et nüüd terminile lisada allika viidet, peame ja mineme sinna termini juurde. Ja sellel samal real, kus see termin on, minul on üks sarvitus Kairi, liigun järjest paremale, kuni leian sealt sellise pluss nuppu. Et kui ma lähen sinna peale, siis seal on ka kirjas lisaandmeid. Ehk siis otseselt üks sarvik pluss sinu nimi, sealt kõrvalt pluss nupp. Siis mul avaneb selline aken, kus ma pean valima väärtuseks, kus mul on erinevaid valikuid, kõiksuguseid allikaviide. Ehk siis pean siit loetelust otsima üles allikaviite. See on siis regiooni ja ilmiku seose vahel. Valin allikaviide. Nüüd avaneb mul jälle selline aken, kus ma pean siis seda allikat, mida ma tahan, millele ma tahan viidata, otsima.
Ja sinna ma kleebingi tegelikult nüüd selle, mis ma kopeerisin. Vajutan otsi. Ja nüüd mul tulebki see allika kirja siia. Näen, et see on artikkel unistustele hinnasilt külge ja nii edasi. Mina jällegi saan teha linnukest kahe source name'i välja ees, aga teen seda selle source name'i välja ees, kus on see lühem nimetus, ehk siis see 15299. Et ta allika kirjas näitaks mulle seda nimetust, mitte seda pikka. Nüüd enne, kui ma vajutan vali, siis ma veel näitan ära siseviite välja, et kui ma siin seda allika viidet lisan, siis nagu Mari ka enne ütles, et me ei tee näiteks mingisuguse, oletame, et meil on õpik, me ei tee õpiku iga lehekülje kohta, kui me tahame viidata sellele lehele, me ei tee eraldi allika kirjad, vaid me kasutame selle õpiku nagu üldist sellist allika kirjad ja siis sise viite välja, et näiteks kui mul oleks siin praegu see õpik, ma võiksin see sise viite väljale näiteks kirjutada lehekülg miski või siis tõesti seaduste puhul, et saan siia panna näiteks paragrafi. Aga et kirje võiks olla ikkagi üks ja ainus ja lehekülgi saab siis viidata eraldi konkreetselt allika viidet koostades siis sise viite välja. Minul praegu on see üksik artikkel. Siia ma sise viidet lisada ei taha. Pean ainult tõesti veenduma, et valiksin siit selle lühema allika viite, ehk siis source name 15299. Ja nüüd vajutan sinist nuppu, mis on siin natuke all pool vali. Nüüd näen, et minu kirjas on siis üks termin, üks sarvik plus Kairi on minul. Ja juba selle termini juures, kui ma natuke veel alla poole vaatan, tekis väli allika viide, kus on nüüd see klõpsatav allika viide, mida ma just lisasin. Mida me saame veel lisada? Lisame veel ühe allika viite. Vajutame nüüd sellelt väljalt, kus meil on see allika viide kirjas. Nüüd me saame juba lihtsamalt ka neid viiteid lisada, et kui me liigume siit kõrvale, siis me kohtume ühe sellise halli nupuga, kus on just kui selline kast, millest tuleb nool välja. Et me saame juba lihtsamalt nüüd lisada lisaallika viiteid siit. Kui ma sinna noolega nupu peale klõpsan, siis ma saan lisada teise allika viite. Ja jällegi failist võite kopeerida. Viitame siis EKI ühend sõnastikule, mille ühend on EKI just sidekriips 2020. Selle saame kopeerida siit allika mõistikirja koostamise dokumenti. Kleebin selle siia allika otsimise väljale. Ja jällegi tuleb mul vaste, et see on EKI ühend sõnastik. Valin siit, teen selle sinise linnukese lühema source name'i ette, mis on EKI just 2020. Siseviidet ma ei soovi lisada ja valin, vajutangi nuppu vali, mis on sinise taustaga. Nüüd näen, et mul tekiski siia allika viite väljale, mis on üks sarvik plus Kairi juures. Tekis ka teine allika viide, nüüd on mul kaks allika viidet. Nüüd võiksime lisada sellele terminile ka väärtusoleku, et me teame juba, et me lisame kaks terminit, võiksime öelda, et tegelikult me eelistame ikkagi seda terminit. Selleks me peame jälle leidma üles selle koha, kus me esimest korda lisasime allika viidet, et siis termini kõrval olev see pluss nupp. Otse termini kõrval, samal real. Siis avaneb jälle see vali väärtuskast. Ja sealt võiksime nüüd üles leida väärtusoleku, mis on tegelikult kõige esimene, ehk siis võiks olla lihtne. Igaks juhuks märgin, et siit samas saate märkida ka näiteks sugu või siis regiooni, kus seda terminit konkreetselt sellisel kujul kasutatakse. Et see on peamiselt just regioon puudutab näiteks seda, et kui on, ütleme, briti ja Ameerika inglise keeles on näiteks erisusi. Aga meie valime siit praegu väärtusoleku. Kui me sellele klõpsame, siis meil tuleb ka teine ritmenü, kus on kirjas vali väärtus.
ja sealt meie teeme jälle esimese valiku, mis on eelistatud, aga näeme, et siin on ka teisi variante, näiteks nagu endine mööndav variant või väldi. Et väldi võiks panna siis sellisele, mida meie kohe üldse ei tahaks, et teised inimesed kasutaks. Eelistatud näitab seda, et pigem võiks kasutada siis seda terminit. Nii siis siin kastis mul on valitud väärtusalak ja eelistatud. Siis vajutan nuppu lisa. Nüüd ma näen, et siia termini kõrvale tekis mul kiri eelistatud rasvases kirjas. See märgibki seda väärtusolekut. Aga jätkame info lisamist. Kui te lähete siia alusdokumenti, siis kui te kerite edasi ja jõuate neljanda punktini, siis meil tuleb mängu kasutusnäide. Võite juba kopeerida, ma näen, et mõni inimene juba märgistab. Võite kopeerida kasutusnäite, see on siis punkt 4 ja see lausa on esimene börsile viidud üks arvit ja nii edasi. Kui te selle kopeerite, siis tulge Ekkileksi tagasi ja endiselt otsime üles selle plussi, mis meil siin termini kõrval kohe asub. Avaneb jälle see rippmenüü. Rippmenüüst otsime üles teise valiku, ehk siis kasutusnäide. Ja kasutusnäide käibki kokku just konkreetse terminiga, sest et me ju näitame konkreetset lauset, kus just see kõnealune termin esineb. Nüüd meil avanes selline tekstiväli ja siia me võimegi kopeerida selle lause, et esimene börsile viidud ükssarvik oli 2012. aasta mais. Facebook. Ja näen, et esinebki see konkreetne termin. Üks arviku termini juures lisasin selle kasutusnäite ja üks arvik on ka siin lauses sees. Ja siin on ka erinevaid vormistusvariante, mida võite ise avastada. Kui kasutusnäide on see teksti väljale lisatud, siis vajutamegi alt lisa sinist nuppu. Nüüd näeme, et mul tekis siia üks arvik plus Kairi termini juurde, alla tekis veel üks selline väli, kus on kasutusnäited ja siia see meie lause läkski. Nüüd igal infokillul, kui me vähegi teame seda infot või teame seda allikat, siis võiks see allikas ka märgitud olla, nii ka kasutusnäitest. Et enamasti me soovitamegi seda, et kasutusnäited oleksid kuskil konkreetsetest allikatest kopeeritud laused või lõigud. Ja siis saame ju ka sellele allikale, kust me selle kopeerisime, viidata. Nüüd, kui me tahame kasutusnäitele lisada allikat, siis seda me ei tea teiselt termini juurest, vaid seda me teeme siit samast kasutusnäite juures. Selleks me peame minema hiirega sinna kasutusnäite lause peale, ehk siis selle lause peale esimene börsile viidud ükssarvik. Kui ma sinna peale lähen hiirega ilma midagi vajutamata, siis mul tekib kolm nuppu paremale. Esimene neist on selline valge, kus nool tuleb kastist välja. Teine on sinine ja kolmas on kollane. Et see valge ongi allika viite lisamise nupp. Et kuidas lisada kasutusnäitele allika viidet. Sinine nupp, nagu ka siis kui me allika kirjad koostasime, sinine nupp on see, kus saab seda konkreetset lauset siit muuta ja kollane nupp kustutab selle kasutusnäite ära. Aga need ilmuvad tõesti siis, kui minna selle teksti peale siin. Meie tahame lisada allika viidet. Ehk siis läheme siia teksti peale, nihutame rahulikult hiirt paremale ja jõuame sinna selle ikooni peale, kus nool tuleb kastist välja, selline valgenu. Vajutame sinna peale ja nüüd võime jälle piiluda sinna allika mõistikirja koostamise dokumenti, et vaadata, mis meil see kasutusnäite allikas on. See on siis siin failis punkt 5 termini kasutusnäite allikas. Ja kopeerida võiksime selle rohelise varianti, et mitte seda pikka varianti, kus on kirjas artikkel Delfi ärilehes, et see on ainult selleks, et seal numbri taga mingi info ka oleks, et me teaksime, mis see on. Aga kopeerime selle lühinimetuse, mis on 15299. Nüüd, kui ma tulin siia kasutusnäite allikat lisama, siis mul avanes juba tuttav kast, tekstikast,
kuhu ma võin kleepida siis selle 15299. Kui ma seda otsin, siis mul tulebki jälle üks allikas. See on juba tuttav koht. Siit ma peaksin valima selle lühema source name'i, kui mul on kaks varianti, et see allika viide liiga palju ruumi ei võtaks. Nii et teen linnukese source name 15299 ees. Ise viidet. Vabandust, Pairi, meil on üks küsimus ka, et kuidas tekivad need allikatele need koodid? Küsimus sulle nüüd kohta, et see 15299. Jah. Nagu ma ütlesin, siis tegelikult võib ju määrata allikale seda teist lühinime omalt soovil, et sa võid mõelda, kuidas kõige paremini sulle see allikas siis tuttav ette tuleb, nagu me tegime ka selle muusika biograafilise leksikoni kohta, aga alati ei pea tegema seda esitähtadest koostatavat lühendit, vaid võib valida ka siis source ID, nagu me tegelikult ka siit pildid, mis mul praegu lahti on, on siis konkreetse allika kirja selline unikaalne kood, mis on tekinud. Ja see ilmub pärast seda, kui te olete allika kirja loonud seal, kus me lõime ja selle salvestanud, siis sinna samasse allika kirja üles ilmub see source ID. Ja siis te saate selle kopeerida ja lisada uue source name'i välja ja panna seda sinna. See kõlab võibolla keerukalt, aga tegelikult lihtsalt salvestate allika ära, siis teil tekib üles väli source ID, kopeerite selle ja lisate selle sinna source name väljale. Et võibolla hiljem, kui on aega või kui jäi segaseks, siis võite eraldi püsida ja ma saan näidata. Aga põhimõtteliselt see kood konkreetselt sellel artiklil on võetud sellelt source ID-lt, sellepärast, et igal allika kirjal on see unikaalne, et siis me teame, et siis see nimi ei kattu ühegi teise allikaga. Nii et sellepärast 15299. Aga kui me tulime praegu siia kasutusnäitele allika viidet lisama, siis valimegi selle source name 15299 ja vajutame alt sinist nuppu vali. Nüüd võime jälle piiluda seda kasutusnäite kohta. Näeme, et siia lause järele on meil tekinud see allika viide juba tuttav. Korra piilun, kas oli õige? Ja, oli õige. Ja katse, et kopeerisin vale numbri, aga ei kopeerinud. Nii, oletame, et me praegu oleme selle konkreetse terminiga ja selle termini kohta käiva infoga lõpetanud, et me ei taha praegu selle termini kohta midagi rohkem öelda. Aga me saame igasugust muud infot veel lisada. Võiksime äkki nüüd lisada tervele kirjele siis selle valdkonna. Et kui me kõige alguses vaatasime sõnakogude haldust, siis seal oli see valdkonna klassifikaator, mis oli siis loend valdkonna nimetustest ja siis ma ütlesin, et nüüd need valdkonnad, mis te sealt valite, et need on need samad, mida te saate hakata kirjas valima. Ja nüüd me olemegi tegelikult siia jõudnud, et kui me tahame valdkonda lisada, siis need samad valikud, mis me seal tegime, ilmuvad nüüd siia valikuteks. Aga kuidas valdkonda lisada? Selleks me läheme nüüd siit termini juurest ära ja liigume hoopis üles poole. Meil on siin see kirja nagu algab sealt, kus on see number. Minul on praegu 612307. Et see on just kui see kirja algus. Ja selle kõrval, selle numbri kõrval on meil lisan termin, ühenda, dubleeri, siis kuupäev, siis kustuta ja siis kui me liigume veel paremale, siis on see logi, mida ma juba näitasin. Ja nüüd selle logi all põhimõtteliselt on siis meil see nupp, kus me saame lisada mõiste kohta käivaid, mitte enam konkreetse termini kohta käivaid, aga kogu selle mõiste kohta käivat infot. Ehk siis logi all on selline plus, kus on, kui me nii hiirega sinna peale lähme, see on lisaandmeid. Ja kui me sinna peale klõpsame, siis meil avaneb jällegi selline rippmenüüga aken. Ja praegu tahtsime lisada valdkonda. Nii siis rippmenüüst valingi kõige esimese valiku valdkond. Aga nagu näha, siin saab lisada ka definitsiooni, märkust, tähenduse seost, mida me ka hiljem lisame.
ja isegi pilti ja videot ja muud meediat, kui on soov. Aga meie valime siit valdkond. Nüüd, kui ma teen selle valdkonna valiku, siis kui ma klõpsan alumisele ritmenüüle, mis mul nüüd tekis, kus on praegu kirjas valiväärtus, siis mul tegelikult tekivadki nüüd kõik need valdkonnad, mis ma sealt sõnakogude haldusest valisin. Et esiteks minul oli valitud katsebaasis Lenoh ja mul olid valitud Lenohist siis kõik need valdkonna nimed, aga te võite alati kitsendada, aga seda siis sõnakogude halduses saate teha, et valida konkreetsed valdkonnad, mis teil siis, mis te tahate, et teil siin kohas siin mõistekirjas ilmuksid. Minul praegu ilmuvad kõik. Mina tahaksin nüüd valida sellist finantsvaldkonda. Kui te klõpsate sinna allika ja mõistekirja koostumise alusdokumenti, siis sealt te leiate konkreetse selle valdkonna nimetuse. Kui mul nüüd seda niimoodi välja mõeldud ei ole, et sealt te võite kopeerida ühesõnaga. Kui ma seda välja mõeldud ei ole, siis ma võin siit lihtsalt kerima hakata ja otsida, et mis võiks seostuda või siis üritada siia trükkida näiteks. Et kui ma trükin finance, siis ma näen, et mis variandid on seotud selle minu otsinguga. Meil on küsimus selle kohta, et kas valdkonnad on ka eesti keeles olemas? Lenohis, mis oli nüüd see valdkonna loetelu, mis siin katsebaasis on valitud, et seal ei ole eesti keeles. Siin on need ingliskeelsed valikud. Aga mingid teised variandid on seal veel, näiteks seal on see EKI üld. Et seda saab sõnakogude haldusest vaadata, seal on selle koha pealt, kus on valdkonna klassifikaator vist, klassifikaatori päritolu. Et siis sealt, kui te ei vali Lenohit, siis kui te näiteks valite EKI üld, siis seal on ka, siis seal on eestikeelsed valdkonnad. Aga seal jälle vist minu teada ei ole neid nii palju, et neid ei saa nii täpselt lisada. Ja me tegelikult ikkagi soovitame seda Lenohit praegu terminitööks, kuna see mahukain termini juba Ester kasutab ka tegelikult seda sama klassifikaatorit. Ja no, siis need kirjad on nagu võrreldavad oma vahel ka. Ja. Et kõik on nagu ühtses süsteemis. Aga see klassifikaator kahjuks jah, et see ei ole tõlgitud eesti keelde. Jah, ehk siis sellepärast praegu, kui ma oma kirjas ka otsin valdkonda, siis ma otsin seda inglise keeles. Ja valin siit selle financial affairs. Mingil põhjusel see kadus ära, ma otsin uuesti, ma tean, et selle alguskood on FI. Ja leidsingi nüüd, leidsin selle üles. Ma loodan, et teie ka leidsite, et kui teil ei õnnestu näiteks selle kopeerimise ja kleepimisega, siis trükkige lihtsalt sisse sinna otsingukasti FI tühik ja siis teile peaks tulema see õige. Aga noh, tegelikult, kui te muidugi nagu tavaliselt koostate kirjata, siis te võibolla peate sealt natuke otsima ja vaatame, mis valikud teil on. Meie lihtsalt praegu ajasäästmise mõttes juba teadsime ette, mis meie valdkond on. Nii, ehk siis see vaade, mis mul praegu on, on siis valdkond, Lenoh, FI, Financial Affairs ja nii edasi. Vajutan lisa. Ja nüüd ma näen, et siia üles, termini blokist veel üles poole, tekiski mul välivaldkonnad, kuhu tekis see sama valdkonna nimetus, mille ma just lisasin. Ja kui te hiljem näiteks detailotsingust otsite kirjaid, siis tegelikult te saate ka nende valdkondade järgi otsida ja filtreerida välja kirjaid, mis te olete siin määranud. Nii, valdkond on lisatud. Järgmisena me võiksime lisada tähenduse seose. Kui te jälle piilute siin allika mõistekirja koostamise alusdokumenti, siis see on punkt 7 ja tähenduse seos on idufirma. Seda te ei pea kopeerima, kui te jääb meelde, et see ei ole nii selline täpne ja keerukas. Pigem on keerukam see, et kuidas me nüüd seda lisama hakkame. Selleks me peame jälle otsima üles selle plussi sealt loginupu alt. See sama koht, kus me lisasime valdkonda. Ehk siis mitte termini juures, aga just sealt ülevalt poolt, sealt ülevalt blokist, mis on nagu kõigi terminite ülene info on see, mida me praegu lisame põhimõtteliselt. See terminid võivad olla eesti keeles ja inglise keeles, aga see info käib nende kõigi kohta. Vajutan siis seda logi
all olevat plussnuppu. Ja sealt otsin üles RIP-menüüst variandi tähenduse seos. See on ka see, mida Mari natuke pikemalt selgitas oma esitluse lõpus, et kõik võimalike seoseid on mõistete vahel võimalik luua, näiteks siis ülemmõiste ja alammõiste ja nii edasi. Aga ekileksist ega ei pea nii täpselt määrama, kui te kas ei tea või ei pea oluliseks, et te saate panna ka lihtsalt tähenduse seos või seotud mõiste. Enne aga, kui me seda seost määrama saame hakata, me peame sinna, kus on kirjas sisesta otsitav keelen, peame sinna sisestama selle idu firma. Ehk siis trükkime sinna idu firma. Ja vajutame paremal olevat seda otsi nuppu sinist. Ja näemegi, et mul üks variant tuli. See, mis siia nüüd ilmub, see tähendabki seda, et idu firma kohta on mul mõiste kirja loodud ekileksis ja siin samas katsebaasis. Ehk siis ma saan sellega seost tekitada. Et ma ei saa luua seost kirjaga, mida ekileksis ei ole. Et mul peab see minu termini baasis olemas olema juba selleks, et ma saaksin neid oma vahel seostada. Ja nüüd me peame valima ka selle seose liigi. Ehk siis sinna, kus ma trükkisin idu firma, seal all on selline RIP-menüü avaneb, kus on praegu kirjas valiväärtus. Ja siin me nüüd näemegi kõiki neid erinevaid seose liike. Aga meie võime siit praegu lihtsalt valida seotud mõiste. Või siis seotud, et te võite siit selle üles otsida. Seotud mõiste on kuskil keskel, kaasalluva mõiste järel. Ehk siis valime lihtsalt seoseks seotud mõiste. Ja enne, kui me nüüd saame selle seose lisada, siis me peame tegema ka linnukese selle idu firma juurde. Ehk siis mul tuli, kui ma otsisin seda idu firmat siit praegu, siis mul tuli üks vaste ja selle vaste nagu kasti paremal pool on selline koht, kuhu ma saan linnukese märkida. See on siis juhuks, et kui mul näiteks tuleb mitu varianti, et siis ma saan nende seast teha oma valiku, et millega ma päriselt tahan siis seost tuua. Sest et siin on näha mul näiteks ka definitsioon, et kas on ikkagi see sama mõiste, mida ma silmas pean, millega ma päriselt tahan siduda. Nii siis see vaade võiks meil nüüd välja näha selline, et meil on idu firma seotud mõiste, siis on veel üks kord see vastassuuna seose tüüp ka seotud mõiste ja siis on idu firma, millest paremale oleme teinud linnukese. Ning seejärel saame vajutada all sinist nuppu lisa valitud seosed. Et enne kui me seda linnukest pole teinud, siis me seda nuppu vajutada ei saa. Aga vajutame siis lisa valitud seosed. Ja nüüd me jälle näeme, et see ülemisse blokki, sinna kuhu tekis ka valdkond, tekis meil tähenduse seos idu ettevõtte ka siis koos. Ja siin on mul ka see tähenduse seos, mis on seotud mõiste. Ning kui me peaksime klõpsama sinna selle idu ettevõtte peale, siis me saaksime minna sinna kirjasse. Järgmisena sooviksime lisada eestikeelse definitsiooni, et kes läheb sinna allika ja mõistikirja alusmaterjali, siis on punkt 8. Ja selle võite jälle siit alusmaterjalist kohe kopeerida, et see oleks olemas, kui meil on vaja seda lisada. Kui see on kopeeritud, siis läheme ekileksi tagasi. Ja nüüd seletusi me saame lisada kahte moodi. Esiteks sealt samast logijalt nupust, kus me oleme lisanud valdkonda ja tähenduse seost. Aga lihtsamalt saame seda lisada ka kohe siit vasakult poolt, et mul on valdkonnad, seletused, tähenduse seosud. Ja kui ma vajutan sinna seletused kõrval oleva plussi peale, siis ma saangi seda definitsiooni lisada. Ehk siis otsin üles siit ülevalt blokist seletused ja vajutan siit seal kõrval oleva plussi peale. Avaneb tekstikast ja sinna tekstikasti ma peangi kleepima selle definitsiooni, mis ma kopeerisin. Jällegi nagu Mari ütles, siis ekileksis üldjuhul on meil tavaks, et definitsioon
algab väikse tähega, ega ei lõppe punktiga. Nagu ka praegu on see definitsioon siis vormistatud. Tekstikasti kleebime selle definitsiooni, mille kopeerisime alusdokumentist. Ja alt peame veenduma, et kuna praegu see definitsioon on eesti keeles, et meil ka see keel oleks valitud eesti. Seejärel peame valima tüübi, mis üldjuhul meil terminibaasis on definitsioon. Ehk siis jällegi vaade võiks olla selline, et tekstikastis noor harilikult vähem kui 10 aastat ja nii edasi. All näeme, et lisame selle katsebaasi, keel eesti, definitsioon ja linnukega selle ees, et see on avalik. Jällegi vajutame siis alt seda sinist lisamise nuppu. Ja nüüd näeme, et see üles blokki tekiski meie definitsioon, millel on ka sinisega kaldkirjas on kõrval juures, et selle tüüp on definitsioon. Nüüd ma arvan, et me võiksime ühe sammu võib-olla vahele jätta, aga ma lihtsalt mainin, et täpselt nii nagu me kasutusnäitele lisasime allikaviidet, peaksime me ka definitsioonile lisama allikaviite. Ja selleks jällegi me peame minema see definitsiooni teksti peale ja siis me näeme, et tekivad, ilmuvad nähtavaks siis sellised nupud ja allikaviite lisamise nupp on jällegi see valge noolega nupp. Ehk siis siit me saame lisada definitsioonile allikaviite ja muutumine ja kustutamine ja lisaks ka märkuse nupp on siis need kolm, mis ilmuvad sinna paremale poole. Aga praegu jätame selle allikaviite lisamise ära, sest et allikaviiteid me ka juba oleme siia kirjasse oleme katsetanud siis nende lisamis. Nii, ehk siis kui me räägime selle alusmaterjali mõistes, selle Google Docsi faili mõistes, siis punkt 9 jäi meil vahele ja võiksime minna kohe punkti 10 juurde. Punkt 10 tähendab, et me lisame teise Eesti termini. Ja see teine Eesti termin ongi siis see unicorn, mis on tegelikult, me teame ju inglise keeles, aga kuna seda ka eesti keeles kasutatakse, siis me lisame selle just kui tsitaat sõnana. Ehk siis te võite kopeerida punkt 10, unicorn. Kui me tahame nüüd lisada termineid siia kirjasse juurde, siis väga oluline on see, et me ei vajutaks mitte sealt siniselt ribalt seda uut mõistet, sest siis me hakkame uut kirjat koostama. Ehk siis see peab olema juba täitsa uus tähendus, uus mõiste, vaid et me vajutame selle kirje numbri kõrvalt, minul on see 612, nuppu lisatermin. Et me ei läheks liiga üles, vaid et me vajutaks seda lisatermin. Kui te olete selle nuppu üles leidnud, see on selline halli värvi, selle kõrval on nupp ühenda, siis avanebki meil jälle see tuttav koht, kuhu me saame terminit lisada. Sinna võime kleepida selle unicorn. Või kes soovib, võib ka ise trükkida. Jällegi veendume, et lisame katsebaasi ja keel on meil eesti, sest et me märgime selle eesti terminiks. Seejärel vajutame lisa. Nüüd peaks meil avanema siis selline koht, kus Ekileks hoiatab meid, et tegelikult sellise kujuga termin on juba olemas. Kas sa oled kindel, et sa tahad seda veel kord lisada? Siit te võiksite heita pilgu sellele, et kui te kerite alla, vaadata, et mis variantid meil siis olemas on. Üldjuhul, kui te näete, et erinevatest terminibaasidest tulevad siin vastused, meie näeme siit paremalt, et kõik on katsebaasist. Aga kui te näete, et erinevatest terminibaasidest tulevad vastused, siis erinevate terminibaaside vahel nad midagi ei ühenda ega ei seo üldjuhul. Ehk siis te lihtsalt võtke see teadmiseks ja liikuge edasi. Kui te näete, et teie enda terminibaasis on nüüd juba lisatud see kirja, siis te võiksite mõelda, et mida sellega teha. Et üldjuhul me peaksime siit ikkagi kõige ülevalt, kui me kerime selle lehe üles, vajutame ära tee seost. Tegeme linnukese sinna ette, aga lihtsalt võtke see siis teadmiseks, et kui te näete, et teie terminibaasis on juba see kirja olemas, siis hiljem
otsige seda kirjat ja vaadake, et kas ühendada või kustutada või et kas need ikkagi on kindlasti täpselt samad kirjad. Aga kokkuvõtlikult praegu vajutame, teeme linnukese ära teie seostate ja enamasti ka teie peaksite seda tegema töötades ning vajutage siis loo uus termin. Nüüd me peame natuke alla poole kerima, et näha siis seda Eesti terminit. Näemegi, et selle üks sarviklus kairi alla on tekinud teine termin, unicorn. Nüüd tahaksime ka selle unicorni panna tsitaat sõnaks, et eesti keeles, kui me kasutame võõrkeelseid sõnu eesti tekstis, siis need on tegelikult kursiivis. Ehk siis selleks ma pean seda terminit minema muutma. Ja siis ma otsin üles selle unicorn, lähen sinna peale ilma klõpsamata, et mul tekiks sinine selline nupp. Ja see sinine nupp, nagu me juba teame, on muutmisnupp. Nii siis unicorni kõrvalt peame vajutama sinist nuppu. Kui ma seda nüüd vajutasin, siis mul avaneb üks selline kast. Mina tahan lisada märgenduse, mis siis tähendab seda, et ma tahan just kui midagi selle tekstiga teha. Selleks ma enne pean märgistama ära selle osa, kuhu ma seda märgendust tahan lisada. Kuna praegu ma tahan tervet terminit panna kalt kirja, siis ma märgistan ära terve selle termini, terve unicorni ja vajutan ülevalt rohelist nuppu lisamärgendus. Ja nüüd mul avaneb rippmenüü, kust ma saan valida igasugu variante, mida ma selle sõnaga tahan teha. Kõige esimene ehk tsitaat sõna sobib meile, aga siit saab lisada ka siis üla- ja alaindeksid, näiteks kui te tegelete mingisuguste keemiliste valemitega või kuskil läheb vaja. Mina vajutasin tsitaat sõna ja ma nägin, et tegelikult mul läkski juba see termin ka sinna muutmisvaates kursiivi. Vajutan sinist salvestamisnuppu. Ja nüüd on mul kaks eestikeelset terminit, üks sarviklus kairi ja siis see unicorn. Nii, võiksime siis liikuda 12. punkti juurde. Aeg hakkab varsti otsa saama, aga õnneks me oleme ka juba lõpusirgel. Nii et väga tore, et olete vastu pidanud, enam kaua ei ole jäänud. Järgmisena me lisaksime veel ühe unicorn termini, aga seekord me lisaksime selle ingliskeelses terminis. Siis inglise keeles, ingliskeelsetes tekstides ja eriala kasutuses öeldaksegi unicorn. Täpselt nii nagu me Eesti sitaat sõnaks märkisime. Selleks me peame jälle leidma üles selle lisatermin nuppu. Mitte siis uus mõiste, aga lisatermin, mis oli siis üleval selle kirja numbri kõrval. Ilmselt algab teil kuuega. Vajutame lisatermin. Kui avane pakken, siis jälle trükime või siis kopeerime sinna selle unicorni. Aga seekord vaikimisi on meil keel eesti, aga me tahame märkida see ingliskeelseks terminiks. Ehk siis klõpsame selle eesti keele peal. Ja otsime üles inglise. Võite ka trükkida sinna, et otsida. Valin inglise keele, nii siis see kast peaks mul välja nägema selline, et unicorn, katsebaas ja inglise. Seeral saan jälle vajutada seda sinist lisanuppu. Nüüd tuli meil jälle see koht, kus ekileks hoiatab, et tegelikult selline termin meil juba on olemas. Aga nagu me varem rääkisime, siis üldjuhul meie vajutame siin, teeme linnukese selle ära tee seost ees. Nii ka praegu, ära tee seost ja sinine nupp, loo uus termin. Ning siis jõuame enda kirjasse tagasi. Ja kui me nüüd kerime alla poole, siis me näeme, et meil on tekinud ka siia inglise keele blokk, kus on see üks termin. Üldjuhul ma arvan, et siit failist me rohkem midagi lisama ei hakkagi, lihtsalt näitan ära, et ka siin saate lisada, kui ma lähen siia unicorni termini kõrvale, et kui ma lähen siia peale, siis mul on jälle see muutmisnupp, kui ma tahaksin midagi selle juures muuta, siis saaksin siit seda teha, kui ma liigun veel edasi, siis mul tuleb see plussnupp siit termini kõrval, kus on lisaandmed
avaneb rippmenüü ja siit ma saan jälle valida väärtusolekud. Saan lisada kasutusnäidet sellele terminile. Saan lisada allikaviidet sellele terminile. Ja siit saan lisada ka märkust tegelikult, et kui ma tahan midagi mainida veel selle konkreetse termini kohta, nagu tegelikult me selles sticker kirjas nägime, et siin oli selle termini kohta öeldud, et esimest korda kasutas terminit see ja see inimene, siis siit peaksime valima selle ilmiku märkuse. Aga praegu ärme seda tee, vajutan katkesta. Ja kiirelt näitan veel kahte olulist asja. Terminile sildi lisamine. Tulin praegu siia üks arvik plus minu enda nimi juurde tagasi. Kui ma lähen sellest natuke alla poole, siis siin on ilmiku sildid. Kui ma lähen ilmiku sildi välja kõrval plussile, siis siit tekib mul valiväärtus, selline väli või selline rippmenüü. Ja siit ma saangi neid silte juurde panna enda terminile. Näiteks mina panen siia vajab konsulteerimist ja vajutan lisa. Siis tekib mul siia termini juurde see silt, et see vajab konsulteerimist. Ja nagu me enne ka vaatasime, saan detail otsingust üles leida selle kirje, kui ma otsin sildi järgi, et millised kirjad vajavad konsulteerimist. Samamoodi üks oluline asi veel. Saate, kui teil on ka kirja avalik, siis te saate näiteks termineid konkreetselt, millest te pole veel kindel, saate muuta mitte avalikuks. Selleks te peate otsima terminite juurest seda tabalukku. Praegu see tabalukk on lahtine nii-öelda, mis tähendab avalik, aga kui vajutada siit termini kõrvalt tabalukku peale, siis ma saan valida, et oleks mitte avalik. Ehk siis kui mul ka kirja läheb avalikuks, kui ma ei ole selles terminis kindel või ma tahan veel sellega töötada või konsulteerida kellega, siis ma võin selle panna ka mitte avalikuks, et kõik muu info oleks avalik, aga mitte see termin. Ja ka muude detailide juures on see valik olevas, nagu definitsiooni juures saab muuta avalikust ja nii edasi. Ja sellega ma praegu tegelikult lõpetaksingi, et võimaluse korral muidugi võiksite lisada veel ka allikaviiteid, et kui te teate, kus te võtate mingi infokillu, aga jällegi nagu Mari ka rõhutas oma esituse lõpus, et ärge olge ka liiga karmid, et praegu on siis üks ehe näidiskirja, mille kohta on hästi palju infot, aga alati teil ei pruugi seda infot olla, et natukene infot on juba palju parem kui mitte mingi info. Et pange kirja see, mida te parasugu teate või leiate ja kasutajal on kindlasti juba ka sellest kasu. Lihtsalt täna tegime üks põhjalikuma kirje, et saaksime katsetada erinevaid võimalusi. Ja ma praegu vist lõpetangi ekraani jagamis ära, et kelle jaoks see läks hästi rutates ja tormates läbi, siis saab vaadata veel seda videot hiljem järele ja katsetada ja muidugi võite ka kirjutada. Ma lisan siia vestlusesse igaks juhuks enda meili aadressi, kellel veel seda ei ole. Ja seda ka veel, et täna tuli chatti või sinna vestlusesse päris palju küsimusi. Kuna tänaseks on meil aeg otsas, siis vaatame Kairiga need küsimused hiljem veel läbi. Enamusele püüdsime vastata ka, võibolla mõni jäi ajapuudusel vastamata. Aga kuna järgmisel esmaspäeval me kohtume veel aruteluringis, siis me saame neid suuremaid küsimusi seal kindlasti edasi arutada. Ja suureid täht teile, et te osalesite ja palju jõudu teile terminitöös ja kohtumisele siis esmaspäeval. Ja aitäh osalemast ja loodame ka salvestuse kõige pea üles panna, et saaksite juba üle korrata, kui soovite. Ja, aitäh kõigile. Aitäh. Näeme, kuuleme. Aitäh, nägemist. Tänan. Nägemist.